skúf og rauða húfu og ef að haustið mig að heiman ber ég heyri sönginn þann hvert sem ég fer og innan skamms mun aftur ríkja vetur eins ég veit þú þorir vilt og getur fagnað þó að þenn í sér hvert spor því fyrr en varir kemur blessað vor þetta fagra land hefur fóstrað þig og mig fagra Ísland Ísland landið þitt fagra Ísland Ísland landið þitt og innan skamms mun aftur ríkja vetur eins ég veit þú þorir vilt og getur fagnað þó að fenn í sér hvert spor því fyrr en varir kemur blessað vor þetta fagra land hefur fóstrað þig og mig fagra Ísland Ísland landið þitt fagra Ísland Ísland Já. landið Já, það ekki? fagra Ísland Ísland landið Útvarpssaga í Reykjavík, FM 99,4. Komið í sæli hlustendur til að hlusta á útvarpssögu. Það er Arnþrúður Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson sem eru með ykkur núna. Við ætlum að halda áfram að fjalla forsetaframboðin og að þessu sinni hefur við fengið til okkar frambjóðandan Davíð Oddsson. Ætlum að heyri honum núna. Við erum að senda beint á Facebook og YouTube þannig að þið sem að komist nálægt tölvu endilega notið tækifærið sjónið sögu ríkari. En góðan daginn, Davíð Oddsson. Velkomin á sögu. Takk hérlega. Nú er bara, þetta er lokaspretturinn. Hvernig finnst þér þessi kosningabarátta að vera búin að gera sig? Hún alltaf farið svona tiltölulega rólega með aðra kosningabaráttu fyrst mér. Að vísu, hún tekur aðeins svona mánuð og þar tók ég nú með 10 daga hlé vegna einkamála þannig að þetta er svona 20 daga törn hjá mér óvenjulega stutt en náttúrulega er það þannig að bæði í gamlu og alvöru þá má segja að forseta framboðskynningin hafi að sumuleyti farið fram aðalega áður en að framboðsfrestur rann út til dæmis hjá okkar ágæta RÚV þá þeir voru dálítið virkir í kynningunum þar á undan en aftur miklu hægar og rólegri eftir að framboðin voru framkomin eins og menn eru farin átt að sjá. Já, það er svolítið talað að það væri nauðsynlegt að hafa 2 umferðir. Hvað segir þetta? Ég er nú ekki endilega viss það vegna þess að þegar við vorum talað það þá voru menn ímyndað sér að fyrst að veru 9 til 10 frambjóðendur þá gætu menn náð kosningu með 15% atkvæða eða svo en nú virðist það vera þannig að það séu aðalega 4 til 5 frambjóðendur sem að eru með svona nokkurt mælanlegt fylgi þó við höfum fyrirvar á skoðanakönnunum þá gefur það þá mynd en það er ljóst að það þarf mun meira heldur en þess áttar fylgi. Frú Vigdís á sínum tíma fekk 33% og það dugði henni sem gott veganesti, hún var svo í 16 ár og var vinsæl forseti.
Það margt sem bendir til þess, Davíð, að fólk sé bara ekki ennþá búið að gera upp hugsin og það sé allnokkuð stór hópur. Hvernig upplifir þú þetta? Það verða var við nýtt og nýtt fólk eða hvernig? Já, ég verða að viðurkenna það og ég vona það sé ekki vegna þess að maður sé að svona ímynda sér eitthvað eins og menn hættu náttúrulega til. Þú ert aldrei þannig gerður sem frambjóðundi að þér hætti til að færa mál þér svona í vil, en ég verð var við mjög góðar viðtökur, hlýjar og notarlegar og góðar, og þess vegna ég dálítið undrandi að sjá þessar kannanir, en þegar ég horfði á það eins og í dag, þegar að Morgunblaðið birtir könnun félagsvísindastofnunar, þá eru aðeins 49% sem taka afstöðu, það eru 2 dagar í kosningar. Ég man ekki eftir því að svona margir hafi sagst ekki taka afstöðu svona stuttu fyrir kosningar og reyndar að svo eitt atriði sem er nú alltaf athyglisvert við þessar kannanir, þegar menn eru spurði hvort þeir ætla að kjósa eða ekki kjósa, þá kemur fram að 2-3% ætla ekki að kjósa, en það er nú samt 30% sem kjósa ekki, þannig að það er nú sumt sem er sérkennilegt, en ég að þú spurði beint, þá ég þeirra skoðunar að það gæti verið fleiri núna, og ég vona að sé enginn eins og ég segi óskhyggja minni hálfu, en ég gæti ímynda mér að það væri miklu meiri raunveruleg óvissa í þessari kosningu núna heldur en menn hafa séð. Það er náttúrulega hreyfing á fylginu, en þó þetta aldrei sérstætt að hreyfingin hefur verið aðalega svo að Guðni Jóhannesson hefur lækkað úr 67% í 45% og ef þetta væri hlutabréf þá myndum við segja að hann væri frjálsu falli, en þetta hefur ekki dreifst hins vegar á aðra frambjóðendur sem neinu nemur. Þetta eiginlega safnast bara í bunka hinna óákveðnu. Þannig að þetta getur bent til þess að menn séu svona smám saman að gera upp hugsin, en það getur vel verið að það hefði þurft lengri tíma, við skulum sjá. Já, við ætlum að fara svona í þau mál, Davíð, sem að hugsanlega kæmu inn á borð forseta, svona þessi helstu þjóðmál. Eitt mál sem er núna búið að samþykkja á Alþingi, útlendingalögin, en forsetin er ekki búin að undirrita. Hvað hefði þú gert í þessari stöðu? Þetta er sem sagt lög sem að voru í undirbúningi eftir því sem okkur er sagt í 2 ár, en lítil umfjöllun verið þau. Reglan er svo, menn telja stundum að forsetin hafi takmarkaðan tíma, en reglan er svo að ráðherra ber innan 2 vikna að leggja mál fyrir forseta. Það er engin skilgreining á tímanum sem forsetin hefur. Það hefur verið lítið þannig á að hann yrði innan ástæðulausar tafar, var svona skýring lögfræðingarna sem þegar við vorum að læra lögfræðina, að taka afstöðu, en í rauninni þá hefur hann þann tíma sem hann telur sig þurfa, forsetin, en þetta mál finnst mér aðallega að vera athyglisvert fyrir eina ástæðu, og hún er svo að þarna er mál sem að bersýnilega er mál dagsins, ekki bara hér, heldur í öllu okkar nágrenni, mál sem er að valda miklum óróa í mörgum þjóðfélögum, skapa óvissu í mörgum þjóðfélögum, og þetta mál er rætt innan þingsins, eins og þeir að segja, 1 til 2 ár, og svo skyndilega í lok þings þá sameinast allur þingheimur það að afgreiða þetta mál umræðulaust. Og ég held að ég sé dálítið eins og allir aðrir að vita ekki nákvæmlega hvað þetta mál snýst. En mér finnst hins vegar dálítið undarlegt að máli skuli bera þannig að þjóðin að kannski langstærstu hluti hennar veit ekkit hvað það snýst í rauninni, hefur á tilfinningunni að menn séu að íta málunu á undan sér og það sé frekar með svona fortíðar lausnir heldur en þær lausnir sem menn eru að horfa til annar staðar, og þannig ég hef heilmiklar áhyggjur af því að mála þessu tægi skuli fara í gegn hjá þjóðinni algjörlega umræðulaust og enginn greiðir atkvæða móti, enginn biður efnislega umræðu og menn einn eða 2 sitja hjá, aðrir hlaupa út í kaffi einhvers staðar og svo framvegis. Þetta er áhyggjefni. Hvað hefði þú einmitt gert og þetta er það sem að forsetinn stendur frammi fyrir bara núna í þessum tölu orðum? Já, ég get bara sagt það minnst kosti þegar og ef ég sé þennan aðdraganda þá hefði ég beitt mér hljóðlega fyrir því að menn létu ekki máli fara þannig fram og láta forsetan sitja uppi með algjörlega órætt mál, stór mál.
það náttúrulega gert þannig að það hægt að segja að það sé ekki gjá á milli þings og þjóðar því að það hefur engin kallað fram þá gjá. Það hefur engin umræða orðið þetta stóra mál og sjálfsagt forsetanum vanda á höndum, en maður tekur þó eftir því líka og velti fyrir sér hvernig það mál vaxið að forsetin var með skosti og kannski enn erlendis vegna okkar skemmtilegu og æsingar miklu fótbolta atburða sem að taka hug okkar allra fangin, en við þær aðstæður þá gæti í sjálfu sér ráðherrann sem hlut á beint málunum til handhafa forsetavalds. Það væri fróðlegt að vita hvort að forsetin hefði óskað eftir því sérstaklega, handhafar afgreiddu málið ekki í fjarveru hans, því að það nú þannig að handhafarnir eru ólíklegri til heldur forsetin að beita synjunarvaldi. Það hefur aldrei held ég, kannski einu sinni í einhverju dæmi komið til að handhafi hafi velt fyrir sér að synja lögum staðfestingar, þetta sem ég best veit, en það hefur aldrei verið sagt frá því opinberlega, en ella ekki. En þetta nefnilega, þetta mál framtíðarinnar. Þetta það mál sem að kannski hvílir einna þyngst á íslensku þjóðinni. Það hvernig á að taka á þessum flóttamönnum annars vegar, síðan hælisleitendum. Þetta no borders lög. Þetta lög sem að gera ekki ráð fyrir landamærum. Þetta mikið framtíðamál. Þannig að það afar brýnt kannski að þjóðin fyrst og fremst fái að tjá sig þetta. Hefur þú tekið það skref að setja þetta í þjóðaratkvæði þótt svo að þetta hefur flotið svona í gegnum þingið? Eins og ég segi, þá hefði ég frekar kosið að reyna að stöðva það að málið færi umræðulaust í gegn, en miðað við þetta mál á þessari stærðargráðu þá hlýtur það að hafa komið mjög til álita. Ég átta mig ekki alveg á því hvað Ólafur að velta fyrir sér, en þessi töf vekur mikla athygli óneitanlega, og það ekki hægt að búast við því að þetta mál verður látið bíða nýs forseta, því að hann tekur ekki við fyrir 1. ágúst. Þannig ég sé það nú ekki fyrir mér að það verður látið bíða nýs forseta, en mér finnst algjörlega ómögulegt að við séum svona hrædd við umræða málins af þessu tagi. Ég held að það sé þannig að þessi þjóð sé ekkit síðri þjóð en aðrar. Það vilji öðrum vel, vilji þeim sem eru í vandræðum og flotta vel, en með sama hætti held ég að þjóðin vilji, þegar hún horfir til Evrópu og í hverju menn að lenda þar, vilja að það fari fram umræðum það hvað eðlilegt og best, ekki bara fyrir þá sem eru hér heima, heldur líka fyrir þá sem koma. Því að ef þetta gert með þessum hætti án þess að ræða við þjóðina, þá getur þetta komið í bakið á öllum og orðið þá líka þeim sem viljum hjálpa, ekki til góðs. En nú á sama tíma og íslenska þingið að afgreiða þetta, þá eru einmitt Svíar núni í fyrradag. Sænska þingið að herða mjög þessar reglur og þessi skilyrði fyrir innkomi til Svíþjóðar. Svíar af öllum. Já, það var normenn gert líka. Náttúrulega Svíar, við skulum alveg átta okkur á því að sænsku þjóðfélagi, hvort sem hann líkar betur að vera, þá það staðrind að sænsku þjóðfélagi hefur verið gjörbreytt á 2 til 3, aðalega 2, rúmlega áratugum, án þess að nokkur umræða hafi nokkur sinni farið fram það. Við stærum okkur á því að vera lýðræðisþjóð og við viljum vera lýðræðisþjóð, en undir staða lýðræðisins náttúrulega svo að það farið fram umræða. Ef menn ætla að koma málum í gegn, ég vil ekki kalla það í skjóli myrkurs, það gert að voru til, en það samt sem áður í skjóli umræðu myrkurs. Og umræðu myrkrið ekkit betra heldur en hitt myrkrið. Ef mann ætla að koma málum í gegn með þeim hætti sem gert af því þeir óttast umræðuna, þá erum við á mjög hættulegri slóð með lýðræðið okkar. Skortir einhvern kjark þarna í þingmenn, eða það vegna þess að þeir vera teknis og fyrir á bara samfélagsmiðlum, ef þeir andmæla þessu, setja sig upp gegn á móti þessu, verða þeir teknis það mikið í gegn að þeir bara leggja ekki á sig og fjölskylduna? En akkur eru þau þá þingmenn? Það þannig að þegar þú býður þig fram til að vera þingmaður, þá getur gert ráð fyrir því að það sé ekki alveg hættulaust, oftast nær sem betur fer, ekki hættulegt líf og limum sem betur fer hér á landi. Við sáum þetta hvað gerist í Bretlandi, sem kannski hafa áhrif á kosningarnar sem við kannski tölum og eftir. Já. Þar, á þess að það hafi nokkuð með þær að gera, í sjálfu sér en gæti haft áhrif. En það auðvitað þannig að leiðu ferður skjóli þess að vera venlugu borgari og ferði að vera þingmaður, og þá tekur það verkefni að fyrir hönd fólksins að taka mál til umræðu.
taka mál til umræðu og forðast ekki umræðuna. Jafnvel þó að þýði það að á því verði ráðist. Nú ég finn það svo sem í minni kosningabaráttu núna, sem ég hef ekki verið í kosningabaráttu í meira en áratug. Ég finn það alveg að það hefur dugað töluvert vel að plægja jarðveginn með öllum þeim umælum og gauragangi sem hefur fallið í minn garð á þess að ég hef svarað í kannski næstum því 1 eða 2 áratugi og ég hef lengur. Þannig að það er von að fólk passi sig og vil ekki draga sjálft sig og sitt fólk inn í slíkt. En það er samt sem áður þannig að þú getur ekki gert hvortvekja. Þú getur ákveðað, og það er skiljanlega ákveðin að fara þá ekki út í það að verða fulltrúi fólksins. Þú getur tekið þá ákveðin. En ef þú tekur þá ákveðin að verða fulltrúi fólksins, þá máttu ekki veigra þér við umræðunni. Veitu, hvað er þá eftir til að tryggja hinn lýðræðslega grundvöld? Grundvöldur lýðræðisins er umræða. Davíð, þú varst lengi formaður Sjálfstæðisflokksins og í forystuflokksins. Styður forysta Sjálfstæðisflokksins þig núna og formaðurinn þar á meðal? Já, ég hef ekki talað við hann neitt þetta efni en hins vegar þegar ég var að segja frá því ég færið þetta framboð, það var á Sprengisandi Páls Magnússonar, þá hittust við þar fyrir utan. Ég vissi reyndar ekki að hans væri von og hann sjálfst ekki þess að mín væri von og þá var hann spurður af fréttamönnum þetta og þá sagði hann að þegar að svo væri háttaði til, þetta er nú ekki nákvæmt orðalag sem ég hef eftir honum en ég held að hann hafi sagt að þegar svo háttaði til að fyrirverandi formaður hans flokks væri komin í framboð þá myndi hann auðvitað styðja hann. Ég held reyndar hann að við þá ekki átt við annað heldur en það myndi vendarlega greiða atkvæði með mér í kjörklefann en við höfum ekki talað saman síðan og ég hef ekki gert neina kröfu til hans og ég hef reyndar ekki gert neina kröfu til sjálfstæðismanna vegna þess að ég tel að þó ég sé fyrirverandi formaður Sjálfstæðisflokksins þá eigi ég enga kröfu til flokksmanna þegar ég ákvað persónulega að bjóða mig fram í þetta embætti og ég hef oft verið að hugsa það, kannski eru sumir félagar minna og samherjar gegnum tíðina undrandi á því að ég hef ekki haft samband við neitt þeirra og beðið stuðning. Ég hef ekki beðið nokkurn einasta mann stuðning. Ég hef ekki gert það. Að því mér finnst þetta að vera þannig framboð, maður er að bjóða sig fram til starfs og ef ég væri í flokksforystu en þá myndi ég biðja menn stuðning en ég hef ekki beðið menn neitt stuðning. Ég bara býð það fram að menn skoði minn feril og mína persónu og mína þekkingu, mína reynslu, mitt skapferli og mína samfæringu og ef þeir halda að þessir eiginleikar og einhverju aðri passi í forsetaembættið þá er ég þakkláttur fyrir þeir myndu kjósa mig en ég á ekki kröfu til eins eða neins og ekki heldur til sjálfstæðismanna. Nei, þú átt ekki kröfu en samkvæmt þessum könnunum þá virðist að vera þannig að helmingur sjálfstæðismanna styður þig ekki í þessum kosningum. Hefur þú skýring á því? Nei, ég hef svo enga skýring á því aðra þá kannski en þá sem við ræddum áðan að það eru tæpur helmingur sem er ekki búin að gefa upp sína afstöðu. Já. Og reyndar hef ég nú í þessum hópi sýnst á þessum könnunum og ég hef þetta mestan stuðningin allra frambjóðanda úr þá sem merkja sig þannig. Gunnar Thoroddsen fekk 34,5% atkvæða 1968 og flesti sjálfstæðismenn kusu hann, tel ég. Það var enda stór hópur sem var í andstöðu við hann. Pétur Benediktsson. Já, og margir. Það voru nágættir kunningjar mínir sem voru þá og vinir þá sem voru þá í vinnu með Kristjáni gegn Gunnari. Þú varst nýkomið með kosningar eins og Magnús Gunnarsson og Þorsteinn Pálsson, þeir voru báðir að vinna fyrir og fleiri vinna fyrir Kristján og það var auðvitað vitað að það var reiði í hluta flokksins, menn voru meiri flokksmenn í þann tíð heldur menn eru núna vegna kosningarnar Ásgeir og Séra Bjarna þetta sat í mönnum og þetta var svona öðruvísi kosning þá og það sem að auðvitað bitnaði á Gunnari Thoroddsen var það að hann var tengdasonur forsetans og því var haldið fram að hann hefði lengi ætlað sér þetta að verða forseti og hans góða og fallega kona hefði ætlað sér þetta líka og menn vildi ekki að þetta gengi í erfðir eins og konungdæmi, það var fullt af hlutum sem voru notaðir þá og Sjálfstæðisflokkurinn gekk ekki heill til þeirra kosninga enda eftir 52 þá hættu forsetakosningar í raunin að verða flokkspólitískar. En Davíð, hvað finnst þér að sé mest nota gegn þér? Já, það er náttúrulega það margvíslu sem ég kalla nú hreinlega ró en líka svona afflutning það hafa verið mjög fjársterkir aðilar
með menn og launum all lengi við að sækja minni persónu. Ertu þá að tala útrásargengi? Já, það er það, menn þekkja það og sjá það, hvernig það hefur verið gert. En auðvitað líka þannig að pólitískt höfðu menn það horn í síðu mín að ég hefði haldið þeim lengi utan við málin hjá Borg og Ríki. Ég hefði verið sigursæll í pólitíkinni, ef svo má segja. Og menn töldu sig eiga harmað hefna pólitíska og það auðvitað bý ég enn við það og ég hef lengi verið utan stjórnmálana. Þannig að ég býst við að það hafi nú sitt að segja í þessum efnum eins og gengur. Nú til dæmis, Davíð, nú varaði þú við hruninu sem við höfum nú rættu áður og heldur beilinís að þessi öflu óttist það ef að þú væri ráðin forseti að þú getur bara stoppað ákveðin mál sem að öðrum kosti gætur runni í gegnum þingið. Ja, það var mér skostið þannig og kannski eru fleiri og fleiri að sjá það. Það var þannig að það Pétur var nú að nefna og þið voru að nefna að maður getur fengið á sig alls, og þú varst að nefna það trúður að maður fengið á sig alls konar árásir eða þú tækir afstöð og svo framvegis og þegar ég var að andæfa því frá 2006-07 bæða í ræðum í viðskiptaráði og svo vissu allir það, ég var að gera þetta bak við tjöldin, ég hafði talað við bankastjórun oft og yðurlega og þeir vissu það allir og ég var að andæfa því að menn færu þannig fram eins og þeir fóru að þá var auðvitað þannig að menn lögðu á mig mikla fæð. Það var algjörlega ljóst og það var dálítið skrítið að svo í framhaldinu þá setti mér sér þar markmið að reyna að koma ástæðunni eða sökinni á hrununni yfir á þann sem hefði varað við. Það var nú ansi svona djörf tilraun en hún hefði mjög öfluga menn á bakvið sig og það er sennilega einhver litið tekist. En núna erum við til dæmis að sjá hins vegar að eins og þetta með kaupþingslán, þá sjáum við hvernig, það var nú bara í blöðunum í dag, hvernig það var handterað eftir að við vorum farin úr bankanum, menn létu plata sig algjörlega með þennan FIH-banka sem var þrefalt við það sem lánað var á sínum tíma. Og svo erum menn að sjá líka núna frá Alþjóða gjaldeyrisjóðnum að það er ákveðnir sem voru teknar að frumkvæði Seðlabankans undir minnistjórn og neyðarlögunum eru til þess að Ríkissjóður Íslands tapaði ekki neinu og menn að auðvitað séð að Seðlabanki stóð algjörlega keikur eftir fjárhagslega, eftir þá atburði sem þá voru og það var allt undir minnistjórn. En samt voru menn að fara í allar þessar árásir. Já, en kannski ymmið þetta, talandi þetta, Davíð, að þegar menn taka svona ákvarðanir og jafnvel sem vonir fólk, jafnvel skilur þær ekki og ekki ástæðuna fyrir þeim, að þegar þær eru teknar, er það kannski eiginlega svo í útreið, ef ég mætti nota það orð, svo útreið sem menn fá fyrir að taka ákvarðanir, veldur hún kannski því að menn bara þora ekki, þeir bara frekar vilja vera svona svokallar farsælir inn á þingi, ekki segja neitt, ekki hafa afstöð í neinu, heldur fljóta meira með og þar lendi segir fólki að þingið gerir bara ekki neitt. Já, þetta er alveg rétt. Svona einföldu mynd. Já, þetta er bara því miður alveg rétt og ég hafði nú ekki heyrt það eftir henni móður minni en presturinn sagði það nú í jarðaförinni að eftir henni hefði verið haft bara tiltölulega nýlega að hún dó, þá hafði hún sagt sem svo hvernig stendur á því að allir þessir pólitíkusar eru núna algjörlega ópólitískir og þetta hafði gamla konan sagt og var dálítið rétt og til í þessu hjá henni því það er eins og það skapist einhver stemning það að menni er bara allir að vera og róa á sama borð hversu vitlausinn stefnan er. Og ég var auðvitað ekki þannig típa og ég, eins og menn vita alla tíð bæði sem borgarstjóri og auðvitað sem forsætisráðherra að þá, þegar ég hefði kynnt málin rækilega að þá kom aldrei svikkur á mig þið getur flettið upp að það töldu allir ég að veri búin að drepa sjálfa mig pólitískt með því að byggja ráðhús í Tjörninni. Það var fjölmenn hreyfing á móti því. Skoðanakannanir sýndu að 60-70% borgarbúa væri á móti ráðhús í Tjörninni, 30% með. Það var kosið þegar ráðhús stóð hálfkarað í Tjörninni og ég fekk 60%. Þannig að þá var það þannig að fólkið það var þakklátt fyrir staðfestur og endan. En Davíð, þú ert að tala við erum verið að tala sjálfstæðisflokkin og þú minnist þarna ráðhúsið, en sko staða sjálfstæðisflokksins er miklu veikari núna heldur hún var hér áður fyrr og sérstaklega í Reykjavík. Flokkurum má þakka fyrir það að fá rúmlega 20% fylgi í Reykjavík. Nú geta menn sem sagt sem svo, þetta er hrunin að kenna, en við tölum bara sveitarstjórnarmálin að þetta er mjög mikið fylgistap
og hver kann að vera skýringin á þessu vegna þess að þetta var helsta vígi sjálfstæðismanna áratuga skeið, allt frá því að Jón Þorláksson var formaður flokksins og núna sitja menn uppi með 4 og mig að þakka fyrir að hafa 4 borgarfulltrúa 15. Já. Hver er skýringin á þetta fyrir mann? Já, það er nú örugglega ekki hrunið því þá myndi ekki Samfylkingin vera með leiðtogar hlutverk í borginni ef þetta væri hrunið því að hún náttúrulega dansaði með hrunverju meiri en nokkur annar flokkur og minnst kosti með því ég var þarna til staðar þá var tekið á móti og auðvitað var sótt að mér að þeim öllum en hins vegar held ég að sé þetta sama að í stjórnarandstöðu þá hefur sjálfstæðisflokkun ekki sinnt hlutverki sín að vera í stjórnarandstöðu. Ég tók við flokknum í stjórnarandstöðu í fyrsta skipti. Ég var fyrsti tilvonandi borgarstjórin sem fekk ekki borgarstjóraembættið á silfurfati, þeir fengu það allir áður, voru gerðir að borgarstjórum, voru það í 2 ár og fóru svo í kosningar. Ég tók við flokknum í stjórnarandstöðu og vann borgina og héldin meðan ég var og endaði með 60%. Þú ert að segja að þessi sem stýra sjálfstæðisflokknum núna séu lélegir. Nei, þú ert í raun og veru að segja það? Já, ég vil ekki nota það orðalag en það er þó alveg rétt hjá þér. Ég tel að menn eigi ekki að vera allir í sama klappliðinu. Við erum að horfa til dæmis á flugvöllin í Reykjavík. Það er engin munur í rauninni á neinu borgarfulltrúi í því máli. Og þannig eru málin. Götur hér allar holóttar, borgin tilkynir þeim ekki sópa gangstéttir. Tilkynir það. Borgarstjórinn tilkynir við því að sópa gangstéttirnar svo sjáum við hitt. Hvaða hitt? Hann má geta sjá hitt, minn vegna. En hvað er það? Akkur kemur ekki stjórnarandstöðun og segir borgin þjónustustofnun? Akkur gera það ekki? Og ég tel að þó við sem kannski konum svolítið frá forseta kjörunum, þá held ég þetta sé ástæðan að menn eru hættir að skera sig úr, hættir að fylgja sínum hugsjónum, hættir að ganga erinda kjósenda sína. Og ég segi þá bara, ef að stjórnmálamenni gangi ekki erinda kjósendana sína, akkur eftir þá kjósendur að ganga erinda stjórnmálamannina? Er ekki akkurat þetta, Davíð, sem kemur þessum forsetakosningum hvað mest við, það er að menn séu tilbúnir að axla þessa ábyrgð sem þessu fylgir, taka bæði debit- og kreditreikningin. Svo, þú veist, allt sem fylgir því að þurfa að taka óvinsælar ákvarðanir og þola það. Erum við að leita forseta sem að ætla að vera bara prúður og láta undan? Eða hvernig forseta erum við að þarf þjóðin núna? Já, ég held að fyrst og síðast þurfum við þjóðin forseta sem er heill, gegnum heill og þú getur algjörlega treyst á og hann segir sannleikan og þú viti hver hann er, viti hvernig hann hefur hagað sér og hvað hann hefur sagt og hvað hann hefur gert og hann hleypur hitt frá því. Við þurfum ekki forseta sem enginn þekkir og enginn má þekkja. Það eru hér fjölmiðlar sem hamast við að passa það að enginn þekki eitt frambjóðandan þar sem hefur fram að þessu haft mest fylgi. Bæði 365 og Ríkisútvarpið sameinast það að spurja ekki þennan mann neins. Ég skal bara segja ykkur það að ef að ég hefði lent í því í þætti hjá Birni Inga að hafa verið afhjúpaður við að segja ósatt stefnu mína í nokkrum helstu málum og síðan loksins, það var ekki ég sem spurði heldur Björn Ingi, stjórnandi þáttarins og síðan var spurður það af hverju hann hefði sagt að almenningu veri fávís líður og þá hrópaði hann nokkrum sinnum, hann hefði aldrei sagt það og hann tæki þess ekki svo var bara að spila daginn eftir ekki bara fara með texta heldur bara, menn horfðu bara á varir hans segja þetta allt saman ef ég hefði gert þetta í þessum þætti, þá hefði kvöldið báðir útsendingarbílar frá Stöð 2 og Ríkissjónvarpinu verið utan heimili mitt og allir fjölmiðlar hlaupið þangað og spurt hvenar hættir þú við þitt framboð og ég skal segja alveg svo ég myndi eftir svona þátt hafa hugleitt það en það verið enginn spurt hennar mann þetta. Þú talar þetta við að kjósendur þurfa að geta treyst sínu forseta. Mér langar að spyrja þau 2 atriði í því samhengi. Ég fullyrði að mikill meirihluti Íslendinga vilji ekki að Landsvirkjun verði seld. Það getur vel verið að meirihluti þingsins samþykki þetta og þar á meðal þinn gamli flokkur. Nú, ef þú ert forseti Íslands og Alþingi samþykkir að selja Landsvirkjun að hluta eða öllu leyti, munt þú skrifa undir þau lög?
ekki að þess að almenningu fengi að segja sitt orð það. Þú myndir þá beita 27. grein Varandi það. Þegar þú telur í fullu gildi, vantarlega. Já, varandi, enda hún getur ekki annað verið í fullu gildi vegna þess að þjóðin hefur tvisvar beitt henni og það verður enginn gert neitt í framhaldinu, enginn fær með það fyrir Hæstarétt, þannig að við getum hætt að deila það. En það þarf engar undirskriftir, það eina sem þarf að gerast er það að þú myndir segja þjóðin á að fá að kjósa það hvort að hún vill selja Landsvirkjun. Já, það er sko þannig að ég myndi ekki bara gera það afstöðulaus vegna þess að ég var nú í stjórn Landsvirkjunar í 10 ár og þekki vel það fyrirtæki. Ég með þá afstöðu, einkavæðing á fullan rétt á sig mörgum tilvikum, en ég með þá afstöðu að ef að fyrirtækið í eðli sínu einokuna fyrirtæki eins og Landsvirkjun þá fráleitt að hafa það ekki í það sem við köllum félagslegri eign. Því að atvinnurekendur og menn í business eru mjög góður í mjög mörgu en þeir eru ekki góður í því að fá einokun á markaði. Þeir eru ekki góður í því. Annað mál sem ég vildi spyrja það er TISA, þekkir það. Það er svona það að koma á samkomulagi, alþjóðlegu samkomulagi að lönd geti fyrirtæki annarra þjóðríkja geta farið út allan heim með sín þjónustufyrirtæki og jafnvel mannskap og þú þekkir þetta, ef að þetta verður samþykkt af þinginu, hefur þú hugleitt það hvort að þú myndir taka afstöðu gegn því? Já, þegar þú segir nú að ég þekki þetta TISA mál og svona, þá er það nú kannski ómikið satt vegna þess hver þekkir það. Því að þetta stóra mál hefur verið eitthvað mesta pukurmál. Já, við fáum ekki að vita neitt það, alveg eins og með þetta lögumálefni útlendinga. Það verður alveg það sama, þannig við þurfum að hafa eitthvað forseta sem getur þá allavega komið að þessu. Ég er að segja það. Ég er að segja það er mjög athyglisvert að þetta mál sem varðar sko ekki bara Ísland, heldur 50 eða 60 ríki eða hvað það margar, að þetta hefur verið eitthvað mesta pukurmál sem menn hafa nokkur sinni séð og það með herkjum sem að það hefur komist upp á yfirborðið. Og það tekur til svo margra þátta í, ekki bara viðskiptum, það tekur til mannlegra hegðunar með vissum hætti, því að það takmarkar umsvið manna og hvernig mann geta nálgast viðskipti með algjörlega nýjum hætti og þetta er alltaf rætt í lokuðum bakherbergjum. Ég rætti við sérfræðingum þetta og hann sagði mig það að það var ekki nóg með þegar gætu starfa, þessi stórfyrirtæki, alþjóðlegu stórfyrirtæki á þjónustumarkaði og þar á meðal á Íslandi, þeir geta líka komið mannskapin með sér. Þeir þýðir það þjónustufyrirtæki frá Indlandi sem ætlar hér að ná markaði, getur komið með nokkur hundruð, jafnvel nokkur þúsund manns ef þetta er svona stórt þjónustu fyrirtæki og þá erum við bundin af ákvörðun það að vera aðilar að þessum alþjóðlega samningi TISA. Það er ekki nóg með það að í rauninni þá eru þessi fyrirtæki með þessum alþjóðlega samningi á margarlund hafin yfir lög í viðkomandi löndum. Og þess vegna það sem mér finnst, og auðvitað er ég búin að gleyma miklu sín lærði lögfræðinni, reyndar sagði hún einhverjum að þá var með bestu lögfræðingur, það var búin að gleyma öllu sem að lærði og ég komið langt með það, en auðvitað er það þannig að ef þú ætlar að setja einhvern alþjóðlegan samning sem í rauninni undanþykkur stóran hluta mannkynsins lögum í viðkomandi landi, þá er afskaplega skrítið að heyra það sagt í þinginu að það þurfi engin lög til þess að staðfesta þennan samning. Það sé að vera heimild ráðherra skrifa undir hann og svo verður því fyllt eftir með þingsályktunartillögu og þingsályktunartillagan kemur aldrei til staðfestingar forseta. Önnur mál, en þó þessu sannarlega skild. Kosningar í Bretland í dag með eða móti Evrópusambandinu, þetta er mikið hittamál, kann að hafa meiri áhrif á jafnvel okkur Íslendinga heldur en í fljótu bragði virðist, alveg saman hvaða niðurstaða fæst, hvernig svona er þetta að upplifa þetta? Það virtist vera þannig lengi vel að þeir sem að vildu óbreytt ástand, ef svo má segja, að þeir hefðu verulega mikið meirihluta og stöðu meirihluta, svo kom svona þegar var svona kannski 2-3 vikur í þessa kosningu þá virtist þeir sem vildu segja sig úr Evrópusambandinu vera komin með nokkuð meirihluta. Núna hefur aftur snúist á hina hliðina að mati skoðana kannanarfyrirtækja og reyndar spákaupmanna veðmangara og reyndar markaðarins því að maður sér það hvernig hann hreyfist en það er þó margt samt ennþá óljóst en ég tel þó að jáfnvel þó að Brexit eins og það er kallað myndi ekki hafa erindi sem erfiði núna eins og kannanar virðast benda til að þá sé ekkit óbreytt eftir þetta vegna þess að það sem hangir á bláþræði í Bretlandi
eftir að Kamerún segist hafa fengið einhverjar breytingar fram sem ég held að það hafa nú verið mjög ómerkilega reyndar og eftir það þetta land sem ekki þarf að vera með evruna og hefur svona fleiri undanþágur en hinir, ef að það svo tæft í stuðningi við það að vera í Evrópusambandinu, þá hlýtur það nú að segja hinum sem eru bundnir af öllum skilmálum algjörlega til enda hvað þeir búa við. Davíð, vilt þú að Brexit nái fram að ganga? Já, ég myndi að sjálfsögðu. Þú myndi greiða atkvæði með Boris Johnson og Nigel Farage? Það engin vafi og ég verð að segja alveg eins og mér finnst áróður menna sem vilja vera kjurra vera svo sláandi líkur áróðunum sem var fyrir ICE-samningunum. Ég finnst bara, þetta svona déjà vu, ef maður segir svo, mér finnst ég vera endur heyra allan áróðurinn sem þar framfór hér þá frá Bretlandi núna en kannski öfugt við okkur að þá virðist hann ætla að ganga. En Davíð, ef þetta gengur þannig eftir að þeir fara út, Brexit nái fram að ganga hvernig þá þurfa Íslendingar að semja við þetta ríki, Bretland sem okkar eitt mesta viðskiptaland og telur að það myndi hafa góð og hagstæð áhrif fyrir viðskipta okkar við útlönd? Ég held að þetta myndi hafa mjög hagstæð áhrif á allan heiminn og viðskiptalíf almennt. Ég alveg sammála því sem að Lawson fyrirverandi fjármálaráðherra sagði þetta óskaplega skrítið menn telja núorðið að það geti ekki færi fram einn viðskipti nema að það sé viðskipta samningur milli ríkja, auðvitað fara viðskipti fram og menn að segja að Bretar sé að taka áhættu á því að detta út af 500 miljóna manna markaði, þetta svo hver hannu vitleysa og þessi tollmunur hann nú komið niður í það að vera 23%, hann breytir ekki öllu og auðvitað ætti heimurinn frekar þá að vinna því að lækka svona tollmúra en ekki að gera það sig í brók innan tollmúrana. Þannig ég held að það veri mjög holdt fyrir heiminn og auðvitað getur vel verið einhver hagfræðingur geta sagt það kemur einhver dífa og svo framvegis, men það kemur alltaf dífa út á hinu eða þessu. En Davíð, akkur á þjóðríki undir högg að sækja? Það ljóst að alþjóðavæðingin í fullum gangi og hvers vegna eru svona sterku öfl sem að styðja alþjóðavæðingunum? Veitum það alþjóðlega fyrirtækin gera það því þau græða á því en hér innanlands mjög margir sem gera það og hafa þó enga hagsmuna því eftir því sem stöður. Hver er skýringin á þessu? Það náttúrulega samt sem áður þannig að alþjóðavæðingin hún á mikinn stuðning í þeim sem að mesta peninga hafa vegna þess að þeir starfa þvert á landamæri og þeir eru bara að hugsa sína hagsmuni. Landamæri eru svona til vandræða í þeirra huga en aðri geta að hugsa sem svo, það má vel vera sem viðskipti séu landamæri án til vandræða, en þau hins vegar geta skipt miklu máli út af öðrum megin þáttum sem aðrir hugsa alþjóðavæðingin náttúrulega, hún hefur mikla kosti og allt það, en hins vegar það algjörlega ljóst að hrunið sem sumir halda bara verið hér á Íslandi sem það var nú ekki, að hrunið hefði ekki orðið svona slæmt og hrikalegt og óstoppanlegt í rauninni nema fyrir alþjóðavæðinguna og þannig menn þurfa að hafa þetta allt saman í huga. En Davíð, hvað með þá sín margra að það sé verið eiginlega bakdýra megin að reyna að sameina alla Evrópu, taka Íslendinga inn í þetta Evrópusamband með góður illu, með ákveðnu lagabreitingum sem að lítil umræða eins og útlendingalögin og núna síðast var verið að leggja niður mannanafnanefnd. Eitthvað sem svona sérkenni landsins jú bara tungumála og nöfnin okkar og annað. Nú allt í hennu búið að breyta þessu og þetta bera samabrunni það svo lítil umræði kringu það. Já, það er líka... verið að reyna að steypa okkur inn í þetta mót batera megin? Já, það náttúrulega þannig að elítan og embættismannakerfið allstaðar eiginlega gengin í þetta system allt saman. Þau horfum bara á það núna þegar Brexit þá mætir allt í norski forsætisráðherrann til að standa með á móti útgöngumönnum. Þó það 70-75% normannar sem vilja alls ekki gangi í Evrópusambandið. Já, hún með 20% á bak við sig, hún Erna Solberg. En hún mæti fyrir hönd allra þjóðarinnar og notuð í áróðaskinni fyrir Kamerún. Því að þetta fólk allt gengið inn hvað sem líður þjóðinni. Það svona þegar menn segja eins og til að mynda Guðni Jóhannesson segir núna, ég að móti því að gangi í Evrópusambandið að svo stöddu. Það bara nákvæmlega sama það sem Jón Baldvin að segja. Það engin munur á því og hún vill ekki ganga í brennandi húsin, hann vill ganga inn þegar búið að slökkva. Þetta alveg það sama. Þannig að við skulum líka gáða því að Evrópusambandi hefur verið heiðarlegt að því litið til, það að segja fórustu með margir þar,
að þeir ekkert að neita því að þeir sé að búi til þjóðríki. Af hverju þurfa þeir þjóðsöng? Af hverju þurfa þeir þjóðfána? Af hverju mátt þú ekki hafa þjóðfánan þinn uppi neðstaðar nema þjóðfána Evrópusamband sé við hliðina? Og það skrifa allir upp á þetta. Þeir eru með sendiherra. Af hverju þurfa þeir sendiherra? Við hliðina á sendiherrum ríkjana. Af því þeir eru að gera sig að ríki. Af hverju þurfa þeir að forseta utanríkismálastjóra og svo framvegis. Þetta allt saman að því þeir alltaf ganga alla leiðina og þeir segja ef við gerum þetta ekki þá eigum við engan kostið því að halda stöðu gafað Bandaríkjunum, Kína, Indlandi og öðrum slíkum öðrum. En hver eru þá hagsmunir? Eftir hverju þeir að sækjast að þínu dómi? Þú erum búin að vera svo lengi og gjör þekkir þetta. Eftir hverju eru menna að sækjast hérna á Íslandi? Er það auðlindirnar okkar? Er það landsvæðið? Eða landfræðileg lega landsins? Hvað er það? Ég hugsa að það sé nú allt þetta og landgrunnið. Allt þetta og fiskimiðin og allt saman auðvitað. Þú sér nú bara hvernig fiskimiðin fóru og nú er viðurkennt í Bretlandi að Edward Heath, það voru leynd á þeim skjölum í 30 ár, að Edward Heath beinlinni sagði ósatt og ekki bara það, hann ræddi það í ríkisstjórninni, menn það að segja ósatt fyrir til að koma málunni í gegn og komast inn í Evrópusamband. Þannig að þetta er ekkert nýtt. Þannig að þetta getur og svo náttúrulega vatni, Davíð, það er líka framtíðamál. Við höfum kannski lítið látið rannsaka gæði vatns á Íslandi. Og í gríðalegur útflutningur hugsanlegur í því gæði. Allt saman rétt, en megin atriðið er þetta. Þegar menn segja að sjálfstæði sé teygjanlegt og seljanlegt, því að það var það sem Guðni í rauninni sagði. Hann sagði að sjálfstæðis hugtaki verið teygjanlegt og svo verður þetta þannig að menn getur kannski fengið aukna velferð með því að skerða það. Þetta er bara nýtt orðalag yfir það að segja að það er vont að vera þræll, en það er miklu skára að vera feitur þræll, en það er ekkit betra, það er eiginlega verra. En Ólafur Ragnar Grímsson, hann var stundum sakaður það að hafa utanríkisstefnu sem var ekki samræmi við utanríkisstefnu ríkjandi ríkisstjórnar. Nú ef við gerum ráð fyrir því að þú yrðir kjörinn forseti lýðveldisins og svo fáum við nýja ríkisstjórn í haust sem er vinstri sinnuð Evrópustjórn. Þarf þú að fylgja utanríkisstefnu þeirra? Svarið við þessu bæði já og nei. Því að þú gætir þurft að gæta þess að umræða færi fram þau mál að hálfu ríkisstjórnar og þings án þess að blanda þeir í þá umræðu. En þú gætir líka þurft að passa upp á það að þjóðin er ekki sett til hliðar eins og var gert hér síðast með þessum hætti sem gert var, að láta eins og færi fram samningaviðræði þó enga samningaviðræði færi fram. Forsetanum ber skylda til þess að segja við sína þjóð, þetta er ekki svo. Hann væri þá ekki að fara á móti En hann mæti til útlanda og þá þarf hann að koma fram fyrir hönd íslensku ríkisstjórnarinnar og þjóðin er á öðru máli. Hvað gerir forsetinn? Hvað gerir þú? Hann kemur alltaf fyrst og síðast fram fyrir hönd þjóðarinnar. Hann myndi auðvitað reyna að gæta sín á því eins og fært er að vera ekki bá kant við ríkisstjórnarnar opinberlega erlendis. Það er ekki holdt og lítur ekki vel út fyrir þjóðina og landið sem heild. En enga síður, ef hann verið spurður það, er Ísland í viðræðum? Samningaviðræðum að gangi í Evrópusambandi, þá er þannig að segja nei, eins og Evrópusambandi hefur sjálft sagt sannanlega og réttmætanlega, þá fara ekki við neina samningaviðræður fram. Það er bara verið að fara yfir það hvort að Ísland sé búin að aðlaga sig öllum reglum Evrópusambandsins. Það má ekki fara inn á fölskum forsendum, menn með ekki svindla þjóðin inn í Evrópusambandi. Nú Davíð, við erum að tala utanríkismál. Nú eitt af því sem þú hefur verið gagnrýndur mest fyrir, held ég, bæði þessari kosningabaráttu og áður, það er að stuðningurinn við innrás Vesturlanda og aðalega Bandaríkjana í Írak á sínu tíma. Og sumir hafa sagt sem svo, já, Davíð gerði mistök og Halldór líka og nú geta þið bara beðast fyrirgefningar, þetta var röng ákvörðun. Hvað segir það? Telur þú að þetta hefur verið röng ákvörðun hjá þér og ef svo ertu reiðbúin að byggjast afsökunar á því? Það sem ég þannig reyndar vera að liggja í augum uppi og liggur fyrir að forsendan sem að Bretar og Bandaríkjamenn gáfu sér, þar að segja að Saddam Hussein væri að koma sér upp gereyðingavopnum, hún reyndist röng og enn sem komið þá hefur engum tekist að sanna það gegn neitun þeirra Bush og Blair að þeir hafi farið viljandi með ranga forsendu. Það er reyndar ekki komin þessi loka skýrsla varðandi Blair, en í Bandaríkjunum Sænski eftirlitsmaðurinn vildi fá lengri tíma. Já, það var alveg rétt, hann vildi það, en enga síðu þá til dæmis í Bandaríkjunum að þar sem að stjórnar andstæðan eins og frú Clinton sem var í þinginu studdi innrásina
meðan aftur að Trump var að móti innrásinni. Þetta er svolítið skrítið svona með það sem við þekkjum núna, en þannig var þetta. Með verið að gæta því að Ísland var ekki aðilega þessu stríði. Það voru hins vegar Danir og Belgar og þess áttar, þeir tóku þátt í stríðunni, þeir tóku þátt í styrjöldinni. En í hverju fór stuðningur þinn og Halldór? Stuðningur okkar eða ákvörðun okkar var svo að þegar við lýstum yfir stuðningi við baráttu þá sem hinir höfðu ákveða að fara í, þegar búið var ákveða það. Við tókum semst afstöðu með Bretum og Bandaríkjumönnum, gömlum vinaþjóðum og Dönum, gömlum vinaþjóðum, en að móti Saddam Hussein, og það myndi maður alltaf að gera. Og þessi ákvörðun var tekin ekki í einhverju leinið að pukri í mars held ég að verið, 2003. 1,5 mánuði síðar fóru fram alþingiskostningar og þetta var rætt daginn fyrir kostningarnar í sjónvarpssal og daginn eftir fekk ríkisstjórnin áframhaldandi umboð. Já, þetta er notað gegn þér. Já, ég veit þetta er alltaf. Þú veist að mikill meirihluti þjóðin akkur kemur ekki til greina að segja bara sem svo, þetta voru bara mistök að gera þetta, við eigum ekkert að vera að skipta okkar á svona málum. Já, maður getur sagt sem svo að maður verða samt að hafa þessa stöðu uppi og akkur þetta tekið út með þessum hætti þegar vinstristjórnin, við vorum ekki aðilar að þessu stríði, vinstristjórnin hins vegar, Össur og Jóhann og Steingrímur, þeir voru aðilar og okkar afstæða hafði engin áhrif að það hvort við fórum í stríð gegn Saddam Hussein eða ekki, en okkar afstæða gat ráðið því hvort við settum alltaf annan endan og hérna í Líbíu, Egyptalandi, Túnis og síðan í Sýrlandi sem var áhrifin af því. Núna er íslenska þjóðin, án þess að kannski vita það, hún er aðeins að 62 ríkja bandalagi sem er í stríði við ISIS og er að varpa sprengjum á Sýrlandi og Írak og það var aldrei borið undir þjóðina. Akkur ræða með það ekki? Já, þið kannski hefur rætt að ég meina þessi menn sem er að tala um. En er þetta ekki einmitt spurninginu sem við stöndum frammi fyrir Íslendingar að það er halva mánuð? Það virðist nú vera að það sé að auka sundurþykja dálítið milli Bandaríkjanna annars vegar og tiltekinna Evrópuríkja hins vegar í þessu máli, en maður tekur eftir því að þegar að Evrópa ákveður nú að hafa framhald á þessum viðskiptaþvingunum sem þeir kalla svo, þá eru þeir enn að tala um það að það sé vegna þess að Rússar tóku yfir Krímskagan. Það dettur engum í hug upphátt að segja þó að Rússar muni skila Krímskaga. Það dettur engum í hug. Já, kosið það. Og það er megin regla varðandi viðskiptaþvinganir að menn geti séð hvort það séu hugsanlegt að þær hafi sinn framgang, að þær nái marki sínu. Og þess vegna geta menn ekki sagt sem svo að það er ekki fyrir að skila Krímskaganum sem viðskiptaþvinganir hætta, því þá verðum við með það næstu 200 árin. Ríkisstjórnin með óskynsamlega stefni í þessu mála. Já, þetta var óskynsamlega á þessu haldið af hálfu Evrópusambandsins og Bandaríkjanna og þeim sem eltu það. En metur það sem svo að við Íslendingar gætum hins vegar núna sagt þetta varða svo mikið íslenska hagsmuni og útflutningsafurðir okkar að við bara getum ekki stutt þetta af þeim forsendum? Það getur vel verið það sé flóknar að draga sig út úr því en menn er ofta að segja það í upphafi og auðvitað er það þannig að menn eru ekki með þetta við Krímskagan þó þið segja það. Þeir ætla að sjá hvað þið get ekki náð einhverju bara orðalagi einhver staðar í Hvíta-Rússlandi að þessum fundum þar og eitthvað svoleiðis. Þeir mun ekki binda þetta við Krímskagan en það segja við ætlum að halda þessu eitthvað áfram segja þeir. Halda þeir að Rússar sé að fara frá Krím er þeir að segja það? Ég hræddum ekki. Heyrðu, þá bara tími okkar bara senn úti, ekki nema það að gefa þér loka myndunar að ávarpa hlustendur út af sögu sérstaklega, eitthvað sem þú vilt koma með núna sem við höfum ekki komið inn á. Hvers vegna þeir ætti að kjósa þig? Já, ég held að þessu margar góðar ástæða til þess Já, þá færðu bara auka tíma. Já, þakka þið fyrir það, eiginlegt og seljanlegt. Það er mjög mikilvægt að hann sé maður orða sinna, hann hlaup ekki frá þeim og mun standa við allt til loka. Aðeins svona áfram Ísland, Davíð, ég verð að fá að tala við framaran og fyrst að maður nú sérstaklega komin í landslýsbúningi með hurðum og gluggum þetta var náttúrulega stórkostlegur árangur hjá liðinu okkar í gær og englendingar á mánudag hvernig liðið þér fylgist með? Þetta er náttúrulega alveg æðislegt að hafa reyndar þannig að maður var nú hugsa betur fyrir að maður ekki hjartveikur, ég var að hugsa það þarna síðustu mínúturnar því að ég var nú farin að fá það mjög sterkt á tilfinninguna að Austurríkismenn myndu skora og einhver myndi segja jafnvel þeir átt árið að skilja það skora út af þessari pressu og svo þegar upphlaupi kom þarna þetta fræga upphlaup og við fengum markið og það hefði heilmikla þýðingu, við fáum lengri tíma til að
til að hvíla liðið og við fáum reyndar einhver ekstra fjármuni, ég veit ekki hvað það eru miklir en eitthvað það og auðvitað það náttúrulega óskast að fá að keppa við englendinga. Ég held reyndar að það sé töluverð svona stemning fyrir því á Íslandi ef við erum ekki að keppa við englendinga og einhver aðri var að keppa við englendinga, þá myndum við standa með englendingum. Nei, þetta smá svona þorskastríðs tilfinning. Já, þetta bara englendingar eru náttúrulega lið sem við þekkjum. Þannig þetta afskaplega spennandi, þetta næstu því eins og þetta sé svona 2 heimalið hér Fram og Valur, sko. Þetta svona, það alls konar tilfinningar sem að hrærast og það getur allt gerst, en við skulum líka minnast þess að jafnvel þó þeir vinna ekki englendinga þá eru þeir þegar sigurvegar okkar lið, þetta eru sigurvegar. Þannig það var nú frá Selfossi annars sem skoraði það hlaut að vera sigur. Það er ekki lakara. Þeir eru hittnir og skotvissir og sigursælir frá Selfossi. En allavega Davíð Oddsson, búið gaman að fá þig og fróðlegt gangi allt í haginn og bara áfram Ísland. Áfram Ísland. Og við höldum áfram að senda út hér frá Útvarpi Sögu, einmitt á Facebook og YouTube og bara á öllum túbum sem að mögulegt en fyrst og fremst á sendunum okkar og á heimasíðunni útvarsaga.is. Við þökkum Davíð Oddssoni kærlega fyrir komuna og skoðum alls góðs og höldum áfram hér og eftir tökum við móti Höllu Tómasdóttur. Haminguna sem þá var rétt innan seilingar í Bárujárnshús við Bergþóru götuna var ég okkar skrifpúlt, stól og rúm, gleði og trú, bjartsýni, æsk og von, borgarbarna vegan mesti var. Ég sá sem myndi á það allt sem lifði ég þá sælu sumarnótt sungur regnbogastrætin haminguna sem þá var rétt innan seilingar og Bárujárnshús við Bergþóru götuna bíða þess að lifna eitt og eitt af gleði og trú, bjartsýni, æsk og von, barna sem að
Útvarp Saga, besti vinur þinn. Sólbrunkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion vinsælasta body lotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrunkan endist 6 til 8 vikum lengur. Þú fær sólbrunkufestirinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth e-gelið í apótekum. Resilíka náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöfts bakari auglýsir glæný rúnstykki á aðeins 80 krónur stykkið. Bernhöfts bakari, Bergstaðastræti. Með smurbrauð fyrir öll tækifæri. Smurbrauðstofa Silvíu, Laugavegi 170. Hreinsun á sængum og koddum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkoddum. Dún og fiður, Laugavegi 86. Tilkynning til Kópavogs og Breiðholtsbúa. Flottir nytjamarkaðir með glæsilegum nýjum og notuðum fatnaði til styrktar matarsjóði Fjölskylduhjálpar Íslands í Iðufelli 14 Breiðholti og Hamraborg 9 Kópavogi. Verið velkomin og gerið góð kaup. Hjá Dóra í Mjódd, alvöru matur fyrir alvöru fólk. Við elskum að elda á meðan aðri vinna. 8 réttir í hádeginu og á kvöldin. Hjá Dóra í Mjódd. Aloe vera ofurfæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Aloe vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822 82 44, 822 82 44. Hefurðu prófað Undraglans bílasáp og bón? Frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðvum, Húsasmiðinu og Bíkó. Undri. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd hreinsað með Primapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Jói, vantar ekki tölvu? Jú, einmitt. Þá get ég sagt ykkur að ferðana. Tölvuvinir, Langásvegi 126. Já. Þeir eru með svakalega búð. Alveg þar fæst allt. Þetta svo svakalegt. Mundu það, Jói? Já. Þetta á horninu á Langásvegi og Stykkishólmi. Nei, Skeiðavogi. Heyrðu, síminn, veistu hvað síminn Nei. Það voru fljótur að læra það. Þó það hafi verið erfið skóla. Já. Það voru 445 0100. Tölvuvinir, Jói, tölvuvinir. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars, Skútuvogi, bílarétting.is. Borgarapótek auglýsir ávallt með góð tilboð í gangi, persónuleg og traust þjónusta. Með heimasíðu og á Facebook. Borgarapótek, einkarekið apótek, Borgatúni 28, sími 553 83 81. 553 83 31. 50% afsláttur af völdu grænmeti og ávöxtum alla 50 daga. Kostur Dalvegi. Hljómsveitin Amigos á Katalínu helgina. Katalína, Hamraborg, Kópavogi. Fiskibólur, fiskibólur. Gamaldags hakkbólur, 2 fyrir 1. Fiskikóngurinn, Höfðabakka 1. Garðyrkju og blómasýningin Blóm í bæ, Hveragerði, dagana 24. til 27. júní. Blómasögusýning, landart, sölumarkaðir, sögugöngur og Jónsmessuhátíð. Blóm í bæ. Þú í framboði til milljónamærings? Lottopottur stendur í 105 milljónir. Lottó, leikurinn okkar. Jú, veröldin alveg dásamleg því hljómsveit Geirmundar Valtýssonar verður í syngjandi sveiflu alla helgina á Kringlukráni. Kringlukráin, þessi eina sanna. Styður þú útvarp Sögu?
frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrktarreikningur Útvarpssögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni, banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.is. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Hún var 17 ára og ég sá hana bíða í síðri kápu í röðinu. Þá var drukkið uppi og dansað niðri. 17 ára í síðri kápu. Ég var að hjala við sæta systur og sagði þá konu á sá sem að fyrstur fær bros hennar stólið og stungið á sig. Hún með lukkun í höndunum mjóu, þær horfðu á mig og hlógu og hlógu. 17 ára í síðri kápu. Með rúlandi steina á rispaðri plötunni í rugluðu partí á Freyjugötunni. Ég sá hana aftur í síðu kápunni í súpunni niðri og þá var dansað uppi en darrað niðri. Hún var 17 ára og ég sá hana bíða í síðri kápu í röðinu niðri. Hún var 17 ára og ég sá hana bíða í síðri kápu í röðinu niðri. 17 ára í síðri kápu. Hún var 17 ára og ég sá hana bíða og síðu kápun á öxlinn og bíða. Ég nötraði allur af nætur kuða með nótt í augum og nótt í sinni. Það var dansinn úti og dapurt inni. Hún var 17 ára og ég sá hana bíða, svo blíða, svo blíða. Já, hún var 17 ára og ég sá hana bíða, svo blíða, svo blíða. Já, hún var 17 ára og ég sá No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No 1st of
no April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern skies, no Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, though oh so new, to fill your heart like no three words could ever do. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I do. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart, of my heart, of my heart. Útvarp Saga á Húsavík, FM 103,0. Used to think that life was sweet. Used to think we were so complete. I can't believe
Útvarp Saga í Hafnarfirði, FM 99,4. Útvarp Saga á Flúðum, FM 99,1. Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game. Laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts that thumping and you, a brown-eyed girl. And you, my brown-eyed girl. And whatever happened Tuesday, it's so slow. Going down the old man with a
Útvarp Saga í Hveragerði, FM 99,1. Já, þér að hlusta út af sögu. Það Arnþrúður Karlsdóttir og Pétur Gunnlaugsson sem er með ykkur, tæknimaður í útsendingunni Jóhann Kristjánsson og sá sem sérum að streyma á neti hjá okkur, það Ómar Sigurðsson. Þannig að við erum hér bara í góðum gír og við erum að bíða eftir Höllu Tómasdóttur frambjóðanda sem er á leið til okkar. Við ætlum að fá hans að heyra í Höllu svona hvernig henni líður svona á þessum lokametrum. Það er gaman að heyra í einmitt frambjóðendu núna sem er að taka lokasprettin. Við vorum að kveðja Davíð Oddsson og hann er fullur bjartsýni og það vilja nú margir meina einmitt að það sé svo mikið eftir í pottinum. Það séu fjölmargir sem að hafa ekki ennþá gert upp hugsin og jafnvel þeir sem að bara hafa ekki ákveðið sig, ætli bara að ákveða sig í kjörklefunum hreinlega. Þannig að nú er að gera fyrir fólk að fara vel yfir stöðu mála. Er það búið að taka rétt ákvörðun? Hvað er það sem skiptir máli fyrir fólk? Fólk svona núna, það er mikilvægt að velja forseta sem að reynist þjóðinni vel og lætur sig hafa það að taka jafnvel ákvarðanir sem að í fljótubræði virðast ekkert vera neitt mjög vinsælar og það er kannski besti forsetinn sem þorir að gera það. Miðlar að mikill og góðri reynslu, þekkir þjóð sína vel og ekki hvað síst það sem er að gerast erlendis. Veist að það er auðvitað það sem að skiptir okkur máli upp á framtíðin að gera. Við erum ekki að kjósa það sem er búið. Það er svo skrítið. Við erum að kjósa það sem er framundan. Hver ætlar með þjóðinni fram á við? Við höfum fengið góðan frambjóðanda hinga til okkar. Það er Halla Tómasdóttir, kona sem er búin að koma aldrei óvart í þessari baráttu. Hún er að mælast vel og bara er glöð og kát og komin hingað. Sæl og blessuð. Áfram Ísland. Frábær kjót. Áfram Ísland. Hefur þú séð neglurnar? Þetta er alveg, ég er ánægð með þig. Ég þarf eiginlega að biðja kosningastjórann minn að hlaupa til bíl og ná í treyjuna. Hún er sko alltaf í veskinu. Já, mér finnst að treyjan ætti að vera veskinu. Nei, hérna veskinu. Segðu mér Halla, nú fórst þú mitt til Frakklands. Já. Þú varst bara í miðri kosningabaráttu og bara fórst með liðinu.
En það eru sumir hlutir sem eru afskaplega mikilvægir og það eru loforðin sem að maður gefur börnunum sínum. Já. Og það var þannig að löngu áður en ég fór í framboð var búið að lofa börnunum okkar að við myndum fara. Og það voru keiftir í desember miðar á alla 3 leikina sem að liðnir eru. Já. Og svo þegar ég sagði við son minn, já nú er mamma hugsa að fara í framboð, þá var hann bara með eina spurningu. Og það var bara skemmir þetta fyrir EM. Já. Og þá þurfti að semja og það var samið að við fjölskyldan færum öll og sæjum fyrsta leikinn. Já. Hann langaði svo að sjá Ronaldo, en hann langar ekkert að sjá hann í dag. Nei, það er nefnilega það. Nei, Ronaldo held ég ekki lengur hetjan sem hann var fyrir son minn. Nei, nákvæmlega. En íslenska landsliðið er það. Já, það er nákvæmlega og svo eins og núna þessi leikur á mánudaginn á móti Englendingum. Nú hafa Íslendingar verið að fylgja svo mikið með enska boltanum og menn eru farin að segja að þetta er vola erfitt fyrir Íslendingar þegar þeir eru að keppa núna við vini maður svo þá sem maður þekkir. Já. Þannig að þetta er svona komið í... Ég held að þetta verið skemmtilegu leikur og ég held að við getum fagnað sigri hvernig sem fer á mánudag. Þetta er stórkostlegur árangur og það sem að mér finnst áhugavert við allt þetta ferli er að við erum í rauninni búin að þjappa okkur saman á jákvæðan máta og sína samstöðu sem við höfum ekki séð lengi í okkar samfélagi gegnum þetta ferli. Já. Það er afskaplega ánægilegt. Það er nefnilega máli og þá erum við mitt komin að þeirri samstöðu sem þú ert að kalla eftir, samstöðuna bak við þig eða allavega bara það að fólk fara að kjósa. Hvernig finnst þér þetta búið að vera? Þetta er búið að vera, ég hefði gjarna viljað að við hefðum haft meiri tíma til að ræða framtíðin og meiri tíma kannski í sjónvarpi eða útsendingum til að tala saman á milli frambjóðenda. Þetta hefur liðið hratt en þetta er búið að vera fyrir mig persónulega mjög ánægilegt ferðalag. Þú lærir bæði mikið sjálfan þig og ekki síst þjóðina og hvað á henni brennur þegar að þú ferði í svona ferðalag. Og þetta er bara mikið þroskaferli. Ég upplifi pínulítið að ég hef ferið í nám. Og orðið vitrari og betri útgáfa sjálfur mér á þessu ferðalagi þannig að ég er þakklátt fyrir það. Já, þannig að þetta er betri útgáfa sem við erum að tala um núna. Ég er alltaf að reyna að skána. Alltaf að reyna að lagast og þroskast og læra eitthvað. En Halla, þú talar traustina fjölskyldunar og fólkið á Íslandi kallar eftir trausti til stjórnmálamanna, til stjórnmálastjættarinnar, til frambjóðenda, til forsetans og það kann að vera að óanægin í samfélaginu stafið mitt af því að það er ekki nægilega gott traust á milli kjósenda og þeirra sem koma að stjórnmálum. Það er engin spurning að þar liggur okkar djúpi vandi. Við lendum í hruni ekki bara á efnahag, heldur á trausti, á samstöðu, á trú á framtíðina og svo margt fleira sem hrundi hjá okkur en efnahagslífið. Og við erum búin að vera að sinna efnahagslegu verkefnunum og bara nokkuð vel, ætla ég að leyfa mér að segja. Það hefur gengið ágætlega. En það má gagnrýna margt og margt þarf að gera betur og því miður hafa ákveðnir hópar orðið undir í þeirri uppbyggingu, það er alveg ljóst. Það hefur ekki verið átakalaust. En ég tel að það mikilvægasta sem við þurfum að gera núna er að byggja upp traust upp á nýtt í samfélaginu. Það tekur tíma, það er erfitt verkefni, en það er alveg hægt að gera það. Og ég held að það sé brýnasta verkefni sem að nýr forseti þarf að fara fyrir. Ef þú verður forseti, Halla, þá getur þú lendið þeirri stöðu að þingið vill eitt og þjóðin vill annað. Það er engin spurning hvar fórseti á að standa þá. En jafnvel þótt að berist engar undirskriftir. Það er verið að tala um að undirskriftir eiga að berast til Bessastaða sem við tala um 30.000 og þarf það að gerast. Er ekki nægilegt að það sé vitneskja og meðvituð vitneskja það að þjóðin er á móti einhverju sem að þingi hefur samþykkt sem hefur oft gerst? Já, ég heldur að það hefur kannski ekki oft gerst, en það, jú, eflaust hefur það oftar gerst heldur en við viljum, en ég er nú að vona að oftar heldur en hitt, þá sé þing nú að endurspegla þjóðina, en það er gjá þarna á milli núna og hún hefur farið vaxandi því miður og þess vegna er traust á Alþingi að mælast 7-14% eftir því hvaða rannsóknir við skoðum. Það er allt og lágt. Við vorum þjóð sem að treystum Alþinginu okkar áður og þannig að við þekkjum það alveg hvernig það er að búa í samfélagi traust sem við þekkjum það ekki nýlega. En við tök 2 mál fyrir, til dæmis annars vegar Landsvirkjun. Já. Og nú samþykir Alþingi að selja Landsvirkjun, hluta eða allt fyrirtækið. Já. Og þú fær þetta á borð til þín, til staðfestingar, undirskriftar. Og nú fullir ég, það er nú kannski ekki farið á könnun, ég fullir að mikill meiri hluti þjóðina væri á móti. Ég er alveg handvissum að mikill meiri hluti væri á móti. Já, við erum sammálið það. Já, hvað myndur þú gera?
Ég alveg handviss eitt, Pétur, að ég hef svo mikla trú á þessari þjóð, sérstaklega eftir mína ferð landið, að þjóðin myndi ekkert láta það gerast. Nei, þessi þjóð stendur í lappirnar. Þingið myndi samþykkja það. Það sem ég á við að fólkið í landinu myndi fara fram á að forseti myndi beita málskotsréttinum sem þeirra. Og þú myndi gera það? Já. Ég vil að gjarnan að við breytum þessu í stjórnarskrá þannig að leikreglurnar séu skýrar. Hvað með TISA? Þú kannastu við TISA alþjóðlega samning sem þeir að ná í gegn og Íslendingar verða jafnvel hluti af? Ég kannast við það en ég ekki sérfræðingur í málinu. En þú kannast við svona efnislega hvernig þetta? Já, ég veit í stóru myndinni hvað það snýst en það mál sem að ég myndi þurfa að vita meira áður en ég gæti gefið upp hver afstæða mín væri í því þannig að mér finnst auðveldar að svara fyrir spurningunni. Þetta þýðir það alþjóðleg fyrirtæki á þjónustusviði geta farið á milli landa og jafnvel með sitt fólk. Þannig að þetta mjög umdeilt og spurningin þessi þingi gæti samþykkt slíkan samning og kannski hefði þjóðin ekki svo mikla vitnesku þetta mál, ekki frekar að fólki hefur mikla vitnesku nýlega samþykkt ákvörðunum eða lögum málefni útlendinga. Já, það ertu kannski komin að kjarnamálsins staðin fyrir kannski að velja einstök mál. Það sem ég held að skipti máli í fyrsta lagi að hugsa hvernig hugsa maður málskotsréttin. Ég hugsa málskotsréttin sem málskotsrétt þjóðar fyrst og fremst. Það að segja þú ert þarna sem forseti sem farvegur fyrir vilja þjóðarinnar og hlustar á hann. Þú ert þarna fyrir almannahagsmuni. Komið síðan upp svo staða sem að getur auðvitað komið upp að það virði sem þing sé að koma einhverju til leiðar án þess að það sé líklegt að þjóðin því sammála og það sé einhvern veginn að fara fram hjá þjóðinni. Ég vona að þetta gerist ekki oft en komið slíkt upp að þá að sjálfsögðu hef ég bæði bein í nefinu og nógu sterk prinsip til að vita að þú ert þarna til að gæta almanna hagsmuna. En ég vil síður beita persónulegum geðþótta hvort sem ég set þarna eða einhver annar heldur hún að reyna að fara fyrir vilja þjóðarinnar. En Halla, þú veist að það er svo mikið þrýstingur frá stjórnmálamönnum. Og mér sagt að Vigdís hafi lent í þess á sínu tíma, þrýstingur var mjög mikill. Og Pétur, ég hef unni í fjármálageiranum verið eina konan þar og sittið í kringu stjórnaborðin undir miklum þrýstingi oft. Ég þóra að standa í lappirnar og standa með minni samfæringu og ég myndi ekki láta nokkuð beita með þrýstingi. Ég myndi alltaf fara í gegnum það og vera óhrædd við líka að leita með ráða annara. En það sem ég vildi kannski segja að ég held að mikilvægast að hlutverk forseta geti verið að fara fyrir samtali. Þegar við rífumst svo mikið á Íslandi í dag, við rífumst næstu því allt. Ef við töluðum meira saman og forseti færi meira fyrir samtali og fræðslu, þá til dæmis í þessum flóknumálum sem þú nefnir, sem þjóðin kannski myndi ekki þekkja nægilega vel til að átta sig á, getur forseti til dæmis til umræðu áður en þú ferð að efna til þjóðaratkvæðagreiðslu. Og ég held að það sé ákveðin svona skylda alþingis og eða forseta að tryggja að fólki fái að kynna sér stór og flókin mál áður en við segjum fólki fá að kjósa það. Við stöndum við mitt frammi fyrir einu slíku máli núna og jafnvel fleirum. En eitt mál á leið til forseta. Það eru útlendingalögin sem eru kölluð no borders lögin. Alþingi samþykkti þessi lög eftir að það var búið að vera vinnuhópur að vinna þau í 2 ár. Það var gríðarlega lítil umræða þetta í þjóðfélaginu og almennt. Ef að þingmenn eru spurði þá bara vilja að lítið tjá sig, segjast lítið vit það í smáatriðum og svo framvegis. Það hafa ekki verið neinir sérstakir undirskriftalistar með einhverjum smá undantekningum en nótið þess að forsetinn stendur frammi fyrir því á ég að samþykja þetta er mál framtíðar, þetta er spurningunum fjölmenningu, þetta er spurningunum að við gerum það sem að jafnvel aðra þjóður að loka á meira segja Svíjar, að herða sín innflutningslög verulega og gera það í fyrradag. Hvað myndir þú sem forseti gera í sporum Ólafs Ragnars raunverulega núna? Já, það er eitthvað sem að kannski heldur ekki alveg sanngjarnt að maður svari án þess að sitja í þeim sporum að átta sig alveg fyllilega á öllum aðstæðum en það sem að mér langar að ræða hins vegar þennan stóra málaflokk, flóttamannavandann í heiminum, hann er risastór og það er bara slæmt að við erum ekki að fá að ræða þetta mál nægilega mikið því að við drögum svo í dilka í þessu máli að samtalið er ekki eiga sér stað nógu heiðarlega. Að þú ert ýmist kallaður einhver sem að vil hleypa öllum inn eða þú ert rasisti eða fasisti og aftur við erum alltaf að draga í dilka og ég held að þetta sé mjög flókið mál sem krefji samtals. Fyrsta sem að mig langar til þess að segja er sem forseti myndi ég tala fyrir því að við tækjum vel á móti þeim sem hinga að koma. Kennum tungumáli, kennum okkar menningu, leggjum áherslu á þeir sem hinga að koma, komi hinga og fá að gera og geti gert gagn. En ég myndi vilja beita mér út af við meira. Þetta er svo risastórt mál, við erum að tala svo mikið fjölda fólks og þessi hópur af fólki á ferð ekki bara út af stríði, heldur út af loftslagsbreytingum
og uppskjörubresti og ýmsu sem því tengist. Þannig að verði ég forseti langar mig til að beita mér engum varðandi þetta mál á tvennum toga. Mér langar að reyna að ráðast að rót vandans. Mér langar til þess að láta mig varða loftslagsmálin og taka þátt í þeirri umræðu og hvetja Íslendinga til að ganga undan með góðu fordæmi þar. Í öðru lagi myndi ég vilja ganga undan að hvetja aðra þjóðarleiðtoga til að setjast saman yfir þetta flókna mál og beita viðskiptaþvingunum til að stoppa vopnaflutning inn á þetta svæði. Vegna þess að þar rótin og ég held að meirihluti flóttamanna vilji vera heima. Já. En sé ekki að leita eftir heimilisfesti annars staðar. Þeir eru einfaldlega að flýja aðstæður sem ekki mannlegar og ekki góðar og móður hjartaði mér finnur til að þessara hræðilegu aðstæður. Já, það bara hinn hliðin á málinu. Verið að gera fólki greiða með því að taka jafnvel frá heitum svæðum og koma með það eins og hinga til Íslands í kuldan og allt þar aðstæður. Eflaust hendar það einhverju, en við getum engan veginn leyst þetta mál. Þannig að ég held að við getum lagt mest lið með því að taka þátt í umræðinni með öðrum þjóðarleiðtogum. Það vont að Svíþjóð sem eina lausn og Danmörk með aðra lausn og Ísland með aðra lausn. Það miklu betra að við tökum okkur saman og segjum, hingað ekki lengra. Viðskiptahagsmuni verða að víkja hérna fyrir mannlegum harmleik. Og nú bara stöðum við frekar innflutning á vopnum inn á þetta svæði. Með samhendu átaki og þá einkum við Bandaríkjamenn að þá það hægt. Já, en þannig ertu samt komin inn og annað varðandi vopnasöluna. Það náttúrulega bæði þeir sem hafa bara bullandi hagsmunaði og aðri sem gera það af öðrum ástæðum. En hagsmunni liggja eins og hjá Svíum og þeir liggja líka hjá Bandaríkjamönnum. Þeir liggja ansi víða þessir hagsmunir. Og fjárhagslegir hagsmunir liggja ansi víða og ráða allt og miklu, bæði í okkar samfélagi og ekki síður í bandarísku samfélagi og allt kring. Þannig að ég held að stundum verðum við bara að setja mannlegu hagsmunir eða oftast eða ekki alltaf. Þannig að þú myndi aldrei góða mikilvæga reynslu úr þínu starfi og að sjá kannski svolítið þarna á milli. Hvar dollarinn mikilvægur og hvar mannlífið? Ég hef haldið því fram þó að það finnist það kannski ekki öllum að það að skilja viðskiptalífið og fjármálakerfið í heiminum öllum, því ég hef verið að taka mjög mikinn þátt í því hvernig fjármálakerfið þarf að breytast og hvernig gildismatið í viðskiptum þarf að breytast, að það sé styrkur en ekki veikleiki. Og þarna tel ég mig geta beitt mig mikið og hef reyndar verið að gera. Ég hef tekið þátt í alþjóðlegum ráðstöfnum með bæði núverandi og fyrrverandi þjóðarleiðtogum þar sem verið að ræða þessi stóru samfélagslegu mál sem steðja að heiminum öllum. Hryðjuverk eða flóttamannavandi ekki einslands mál. Þetta eru málefni sem að alvöru leiðtogar að koma saman og setjast yfir og vinni. Og svo, hvað getur forseti Íslands, hvernig geti hann beitt sér til betri vegar? Munið eftir 1986. 11. október, það var afmælistagurinn minn. Ég var skiptinum í Bandaríkjunum og þá 16-17 ára gömul og þá hittust hérna 2 þjóðhöfðingjar, Reagan og Gorbachev, hérna á Höfða og byrjuðu upphafið að endinum á kaldastríðinu. Ég vil gjarnan hafa þann metnað að Ísland geti verið vettvangur þar sem að þjóðarleiðtogar geti komið saman. Þetta taka undir með Ástór, hann vil að Sameinuðu þjóðirnar færi meira sinni starfsemi til að koma því nánar frekar inn á friðarsvæði af því að nú veitum við að það er svo erfitt að fá eins og Rússana og Pútín til að sækja fund í New York. Það er orðið mjög erfitt og hérna ég held að hugmynd Ástórs að Ísland sé standi fyrir frið sé mjög góð og líka hugmyndum einhverja stofnanir sem að varði það væru hér. En ég veit ekki hvort það sé raunhæft allt það fólk sem vinnur hjá Sameinuðu þjóðunum. Ég þekki nú marga og hef tekið þátt í verkefnum og ráðstefnum á vegum þeirra langi til að búa í Hvassahrauni. Ég veit ekki hvort að það sé alveg allarleið raunhæft svo ég sé nú bara heiðarleg með það. En friður og að Ísland beiti sig fyrir hlutleys og friði í heiminum með ýmsum aðferðum hugnast mér vel. Ég hef eins og sagt að þau mál sem ég vil setja á oddin eru jafnrétti og þá jafnrétti fyrir alla. Kynjajafnrétti eitthvað sem ég hef brunnið fyrir lengi. En ég vil bara búa í samfélagi þar sem óháð fjárhagslegri stöðu aldrei getu og svo framvegis færðu sömu tækifæri. Og svo vil ég setja loftslagsmálin á dagskrá. Já, en nú höfum við tekið mitt eftir því að fjármálaöflin og sérstaklega sterkir fjármálamenn, þeir eru farnir að skipta sig mjög af því hvernig ríkjum er stjórna og farnir að grípa inni með allskinsætti. Og nýjasta dæmið er nú bara kosningarna sem að fara fram núna, bara í þessum tölu orðum í Bretlandi, að þar virðist orðið skipta máli hvort að George Soros, sem er því Bandaríkjamaður, hvað honum finnst. Það komið í frétt
fréttum á Sky maðurinn sem tók niður pundið að hann að fara að leggja línurnar skilur í Bretlandi þannig að fjármálaöflin eru stöðugt með krumlurnar. Þetta eitt stæðsti vandi heims samfélagsins í dag. Ef við horfum til dæmis til Washington DC að þá eru 5 lobbyistar fyrir fjármálageran fyrir hvert kjörinn fulltrúa þar og þeir eru alla jafna á 5-földum launum kjörins fulltrúa. Það er náttúrulega alveg ljóst að slíkir hagsmunir, við getum talað byssueign í Bandaríkjunum og sagt að það sé sama. Það mikill lobbyismi þar sem að geri það að verkum að ekki hefur tekist að koma í veg fyrir skelfilega atburði sem á átt sér stað og eiga sér sífellt oftar stað í bandarísku samfélagi. Fjármálaöflin ráða of miklu og fólkið og lýðræðið á þarf að ráða meiru. Þurfum við Íslendingar að vera meira á varbergi? Erum við bara á saklaus fyrir því að það sé verið að seilast að okkur batra megin, reyna að ná meiru í gegnum þessu Evrópusambandi, auðlindum þjóðarinnar? Ég held að það sem við Íslendingar þurfum að vera er að við þurfum að vera óhræddari við að læra af öðrum og okkar eigin reynslu. Við þurfum að vera duglegri að taka samtalið og ræða hlutina og við þurfum að vera miklu duglegri í gagnrýnni hugsun og komi veg fyrir að hjarðhegðun sem að einkennir allt og mikið okkar samfélag ráði för. Lýstu aðeins þessari hjarðhegðun. Hvernig finnst þér hún birtast? Já, ef við tökum bara árin fyrir hrun til dæmis, að þá allt á blússandi ferð og þetta eins og að vera í partí þar sem muni aldrei enda og enginn hugsar að kannski þurfa verði ykkur afleiðingar daginn eftir og sá sem stendur upp og bendir á eitthvað bara leiðilegur og helst vísað úr veislunni og hann fer bara á blokkið sko. Já, þá taka bara allir þátt og fjölmiðlar taka líka jafnmikinn þátt og þeir sveiflast svo í hina áttina og þá allt atvinnulíf orðið vont og allir sem koma nálægt því orðnir slæmir og það þessu ofbáslega hjarðhegðun. Við getum líka tekið forsetakosningarnar og einhver segir þess að fara að vinna áður en framboðsfrestur rennur út og þá allt innur bara allir já og þessi lítur þá að vera næsti forseti. Við erum bara allt of oft í hjarðhegðun. Erum við ekki komið lengra í því að þora að vera við sjálf? Erum við ómeðvirk? Já, við erum bullandi meðvirk. Þú veist, við förum inn einhvern vinnustað og fólk sagt, já, heyrðu, hvað ætlað þú nú að kjósa? Þá byrja fólk að líti kringu sig svona í kaffistofunni, hvað segir einhver annar fyrst? Þetta alveg hárrétt hjá þér, Arnþrúður. Það sem að í rauninni til að laga þetta í eðli okkar sem held ég veikleiki þó geti verið styrkleiki þegar við höldum öll með EM þá getur það verið gaman. Það alltaf það mál. En við þurfum að kenna gagnrýna hugsun strax í grunnskólanum okkar. Við þurfum líka að kenna siðfræði inn í öllu og svo þurfum við bara að hjálpa okkur að vinna í okkar innri styrk, að við þorum að standa með sjálfum okkur og hafa skoðanir en skiptast á skoðunum af virðingu. Við verðum að læra. Já, og það kannski að þegar við vorum að tala áðan þessi útlendingalöggjöf sem að nánast enginn þorir að tala segi ég nú og þetta liggur á borði forseta væntanlega núna og það veit enginn hvað þetta fjallar. Erum við svo hrædd við það að þora að ræða þetta viðkvæma mál? Fólk vill ekki lenda í þeim hópi. Já, ef þú ert að tala þetta þá ertu settur á svartan list. Veistu hvað mér myndi langa til að gera ef ég væri í þessari stöðu? Því að nú ég hef eftir smá tækifæri eftir að fá þessa spurningu, mér myndi langa til þess að halda þjóðfund. Mér myndi langa til þess að fá fólk frá nágrannalöndum sem hefur mikla reynslu, bæða því sem vel gert og því sem illa gert, fá þá til að deila sinni reynslu, opinskátt í beinni útsendingu sem þjóðin getur tekið þátt í samtalinu, jafnvel nóti nútíma lýðræðislegar aðferðir til að segja sína skoðun, en upplýsa og fræða og ræða. Og ég held að það væri ákala hollt að fá að gera það þetta mál án þess að gera það í upprópunastíl eða árásastíl, bara eiga samtal. Ég held við hefðum ofboðslega gott að ræða þetta mál eins og mörg önnur mál sem brenna á samfélaginu. Erum við með og mikið af svona ákveðum svona leiðandi aðilum sem þá til dæmis fjölmiðlum og jafnvel athugasemdakerfinu þar sem að fólk bara óttast, það þorir ekki að það hafa skoðanir af ótta við að lenda bara á hatturslistum. Ég get allavega sagt þér þegar það var skorað á mig að bjóða mig fram og ég var að hugsa þetta, þá vöruðu næstu því allir þeim sem þykir vænt hann, báðum hann eiginlega flest allir að fara bara ekkert í þetta. Því að maður rifin og tættur í sundur og saman og þetta væri svo erfitt fyrir börnin og eiginmannin og fjölskyldun og allt slíkt. Sem betur fyrir hefur reynslan mín nú verið, það tiltölulega lítið að þessu gerst. En það hef ég lagt áherslu á að bera virðingu fyrir öðrum, sína öllum virðingu og fara ekki þennan farveg sjálf. En staðreyndin að fullt af fólki býður ekki fram hvorki rödd sína né krafta sína vegna orðræðu sem að neikvæð, erfið og köflum rætin. Halla, ef við snúum okkur að hlutverki forsetans.
telur þú að hlutverk hans sé nægilega skýrt og skilgreint í stjórnarskrá okkar? Nei, ég held að það væri bæði, þannig þörf fyrir bæði umræðu og líklega breytingar á stjórnarskrá. Nú breytum við ekki stefnu í þessum efnum nema að stjórnarskránu verði breytt og við göngum út frá því að hún verði bara óbreytt á næstunni sem búast maður við með skoðst í nokkuð langan tíma. Já. Þá mynd þú, ef þú verður forseti Íslands, þurfa að starfa samkvæmt þessari stjórnarskrá og hvernig lítur þú á þá hlutverki? Getur þú einhvern veginn mótað hlutverkið, móta hvernig forsetin haga sér sem forseti, sem ég segja Ólafur Ragnar Grímsson hefur gert það? Ég held að hver forseti sem við höfum haft hafi í raun gert það, Pétur. Já, en við verðum að hafa þessar reglur í stjórnarskránni. Já, það tvennt sem ég alveg sammála og ég held að það væri mjög gott ef Alþingi kláraði það verkefni að leggja breytingatillögur fyrir þjóðina og þjóðin fengi að kjósa. En þetta mun taka tíma og þanga til hef ég sagt að þessi tvennt sem að mig myndi langa til að gera til að hjálpa fólki að skilja þá betur mína sýn á hlutina að setja mér starfsreglur eða vinnureglur og láta setja embættinu siðareglur. Þannig að það komi allavega svona eins mikið gagnsæi og hægt gagnsæi eiginlega lykill atriði að byggja upp traust. En það myndi ekki breyta neinu að því leiti til dæmis varðandi utanríkismálin. Nú er kannski eins og Ólafur, núverandi forseti, hann hefur svona markað ákveðna stefnu í varðandi utanríkismálin að sömu leiti. Sumir halda því fram, hann kannski mennur ekki sammála það. Og þá spurningin, mynd þú til dæmis móta aðra stefnu núverandi forseti í utanríkismálum, myndur að hafa svona sjálfstæða stefnu gagnvart ríkisstjórninni? Ég held að það sé mjög mikilvægt að Ísland reyna að tala samræmdri röddu ef allt eðlilegt hérna í landinu út í heim. En hins vegar ég ekki þannig að ég myndi ekki hafa skoðanir á því og ég hef sagt það og ég segi það fullum fetum að jafnrétti fyrir alla og loftslagsmál eru mál sem ég vil setja á dagskrá. En ég hef líka sagt annað sem kannski nýtt fyrir embættið eða það ekkert kannski nýtt en það hefur þó sögulega gerst áður að það hefur verið haldnir þjóðfundir. Það var bæði gert 1851 og 1944 en ég hef sagt að ég vilji halda árlega þjóðfundi allavega framan af. Og þegar ég segi þjóðfundi þá ég að vísa í fund sem ég kom að því að halda ásand öðrum 2009 þar sem slempi úrtak þjóðarinnar fær að setjast niður og eiga samtal sína framtíð. Og þá ég að tala langtíma sín á hluti sem skipta okkur öll máli. Ég hef til dæmis nefnt ferðaþjónustuna og mikinn vöxt hennar og áhrif á okkar náttúru, samfélag og innviði sem mál sem ég held að þjóðin vilji ræða. Ég skal taka dæmi til dæmis í sambandi við þingrof. Já. Nú talaði forsætisráðherrann farið með þingfrásréttin sá sem að stýrir oddviti ríkisstjórnarinnar að þessu leyti. Nú kann að vera einhver forseti telja að hann geti komið að þingrofinu. Hann geti ákveðið það hvort að þingrof eigi sér stað og að sömuleyti átti það sér stað núna í vor þegar að fáverandi forsætisráðherra fór á fund forsetans og forsetin heldur því fram í raun og veru að hann hefði getað sagt við forsætisráðherrann að hann ætlaði að geta samþykja með svo stöddu þingrof. Já, þarna sjáum við að þarna eru menn sjáum við teygjanleika í túlkun á stjórnarskránni og ekki eru allir á eitt sáttir hana. Nei, þetta þess sem ég að spyrja þig þetta. Já, þess vegna tel ég svo brýnt að skýra leikreglurnar og ég tel brýnt að stjórnarskránni verði breytt þannig að það verði ekki þessi teygjanleiki. Þú átt ekki að þurfa á mörgum lögfræðingum að halda og fá mörg mismunandi álit á því hverjar eru grunnleikreglurnar í samfélaginu. Þetta á að geta verið skýrt í langflestum tilvikum. Auðvitað þarf að vera ákveðin þú getur aldrei séð allt fyrir þannig að það þarf en þetta leikreglur samfélagsins eiga að vera eins skýrar og mögulegt en ef við vísum bara akkurat í þetta sem þú ert að tala sögulega atvikið þingrofsbeiðnina að þá hefði ég til dæmis í því tilfelli að minnstakosti kallað formann hins flokksins í ríkisstjórn til mín áður en ég færi að tjá mig eitthvað þennan fund vegna þess að ég var mannustjóri lengi og ég líka mamma og það þannig þegar það 2 manna tal þá fer stundum 2 sögum að því og þetta gríðarlega mikilvæg stund og ég held að sé ekki rétt að ganga út af trúnaðarfundi í 2 manna tali ef að það leikur á því vafi að fólk sé sammála og annar aðilinn tjái sig opinberlega gagnvart allir í þjóðinni það skapar óþarfa ótta og öryggi þó ég sé fyrir gagnsæi og góð samskipti þá þarf að meta aðstæður. Ég held að ég muni alltaf verði ég forseti kjósa samtalið fyrir yfirlitið. Ég mun alltaf kjósa hagsmuni heildarinnar fyrir hagsmuni mína eigin. Ég mun alltaf kjósa að fara fyrir vilja þjóðarinnar frekar en mínum eigin. Og þetta svona almennt þar sem ég vil leggja áherslunar. En ég hef bein í nefinu. Mér ekki sama þetta land eða þjóðina sem í því býr. Og ég mun
horfa gaggrínum augum eins og ég hef alltaf gert á það sem að gerast í kringum mig og þora stíga niður fæti ef þess gerist þörf í þágu þessa lands og þessara þjóðar. Nú eru kosningar framundan og það verða margir flokkar í frambúði og það kann að verða og ef þú verður forseti þá kann að vera erfitt að mynda samsteypustjórn. Já, ég hugsa að gæti verið að myndast. Og þá þyrfti þú sem forseti að koma að því. Já, þetta... Hvaða svona megin reglur myndur að hafa í sambandi við... Þetta í mínum huga ákveðið tilhlökkunarefni því að ég hef svona eiginlega sérhæft mig í að setja saman árangusrík teymi og ég hef starfað við það bara margoft að leiða fólk saman og reyna að finna út úr því hvernig við myndum starfshæf og árangusrík teymi og það sem ég held að skipti sköpum við þessar aðstæður að forseti kom ekki úr ákveðnum stjórnmálaflokki eða með fyrirfram mótaðar skoðanir heldur hafi hugrekki til þess að leiða fólk saman sem líklegast til þess að endurspegla það sem að þau skilaboð sem þjóðin að senda í kosningum og reyna aðstoða þá aðila við að finna út úr því. En lítur þá á forsetan sem fulltrúa þjóðarinnar þegar kemur að því að mynda ríkisstjórn? Já, ég geri það, en hins vegar það þannig að þingflokkar geta tekið sig saman og mynda ríkisstjórn án aðildar forsetans og við erum mörg dæmi það. Þannig að ég held að forseti sinni fyrst og fremst þarna þessu mannus stjóra starfi. Ég ætla bara að leyfa mér að segja það, forseti geti þessu tilviki verið það sem að ég hugsa þegar ég hugsa mannustjóra sem eitthvað sem að hjálpar okkur að leysa og kljúfa ágreining og skotgrafir og brúa þær og það held ég að sé kannski mikilvægara hlutverk heldur en það sem margir horfa til og nefna alltaf sem pólitíska hlutverki. Ég held að forseti eigi ekki að fara í pólitískt hlutverk við myndun ríkisstjórnar. Ég held að að fara í að sætta saman og finna starfshæft árangursríkt teymi. Já, það nefnilega athyglisvert þú segir að því að nú eins og veist að þá hefur svona miskusti samkvæmt öllum mælingum traustið farið mjög þverrandi á þinginu. Já. Og þá orðið spurningin hvað þurfa menn að hafa til að bera til þess að í fyrsta lagi bara ráða við að vera þingmenn, hvað þó ráðherrar sem að framkvæma forsetavaldið. Hversu mikið finnst þér að forsetin eigi að skipta sér af því sem ráðherrarnir gera? Það sem þarna aftur kannski vísa ég í samtalið, ég tel reyndar vegna lágstrauss á Alþingis og ákveðna brotalama sem við virðumst vera að sjá á sviði stjórnvalda og ég hef stundu kallað sjálfa mig pólitískan flóttamann af því að mér hefur fundist erfitt að finna það heimili þar sem að ég bara passa inn og ég veit að ég ekki ein það. Ég gerði gys að því hérna eftir hrun þegar við vorum í Auði Kapital að ég væri að hugsa að stofna stjórnmálaflokkin Auður og það voru þá allir vinir mínir sem ætluðu að skila Auðu sem að mynda þennan flokk og æð var laust og Auður stóð eiginlega fyrir okkur öll sem að fundum ekki heimilisfestar í stjórnmálum. Það sem að ég kannski að vísa hérna í að það virðist vera ýmislegt brotið þarna ef að traustið svona lágt, ef áhugin á að starfa þarna hefur farið þverrandi, ef að trú þjóðarinnar hefur farið minkandi eins og allt bendir til, að þá þyrftum við kannski að eiga samtal einmitt framtíð stjórnkerfisins okkar og viljum við til dæmis fara meiri í áttina persónukjöri, viljum við skoða breytingar þar á. Ég myndi fagna opinni og lærdómsríkri umræðu slíkt í samfélaginu. Telur að forsetinn eigi að taka þátt í slíkri umræðu? Já, ég tel ekki allavega úr vegi að skapja vettvang fyrir það. Til dæmis það var stjórnlagaráði komað þessu og þjóðfundurinn. Hefði verið eðlilegt að forsetinn hefði mætt á staðinn og tekið þátt í umræðinu? Hvað finnst þér það? Ég allavega er þannig manneskja, ég vil vera hluta þessari þjóð og tel að forsetinn eigi aldrei að vera yfir þessa þjóð hafin. En ég held að forsetið þurfi auðvitað að virða þingræðið og virða störf Alþingis og átta sig á mununum á milli þess að vera hvað ég kalla það svona hugmyndafræðilegu leiðtogi til langs tíma fyrir alla eða vera framkvæmdavald og við þurfum að átta okkur á þessum skilum. En ég myndi ekki skorast undan því að ég heyri bara ríka kröfum það að við eigum samtal hver okkar framtíðarsýn hvað varðar okkar stjórnkerfi. Og það er ýmislegt þar sem að má örugglega laga og bæta. Ég held við hljótum að það er saman en talandi þetta, Halla, þú ert á margan hátt að lýsa því að þú væri góðu stjórnandi í þinginu. Verðir þú ekki kjörin? Kemur til greina að þú fari bara þá í alþingiskostningar og reynir að fara inn á þing
og spreitaði þar að koma upp svona skikki á hlutina. Ég sagði nú í gær þegar ég var spurða þessu í einhverju öðru viðtali eða á fundi á Selfossi eftir leikinni að ég sagði þetta svona eins og að spurja þegar það mínúnd eftir af leiknum í gær hvort að maður geti hugsað sér að hætta að spila leikin núna og fara að spila einhvern annan leik, hvort maður ætli bara að vinna í næsta leik. Ég bara hérna í forsetaframboði til að vinna og ég ætla að sigra á laugardaginn, ég ætla að taka magnaðan endasprett og maður á ekki að afskrifa neitt fyrir en leikurinn flautaður af. Þannig að ég bara ekkert byrjuð að hugsa plan B og það verður bara að koma seinna en ég hef ekki gengið með það í maganum að fara á Alþingi og fyrst og fremst vegna þess að ég býð mig fram til forseta að því ég brenn fyrir verkefnið að samin og sætta þessa þjóð og skapa það samfélag sem að við sem þjóð viljum búa í. Það held ég sé betur gert að vettvangi forseta vegna þess að þar færið að vera fyrir alla og getur talað til allra. Farið maður á vettvang stjórnmála eins og það er í dag verður að velja þig lið. Þú verður að verða valsari eða káringur eða hægri eða vinstri. Frammari náttúrulega. Já, eða frammari eða bliki. Já, er það svoleiðis? Er það svoleiðis sem þeir, já? Ég er úr bóinum, sko. En ég vil helst ekki velja með lið. Ég vil bara velja liðið Ísland. Og mér langar að keppa fyrir Íslands hönd og bæta Ísland. Halla, er ekki erfitt að sameina þjóðina og ná þessari samstöðu fram út af Evrópumálum? Því að þarna stálinstinn algjörlega klárum það mál, kjósum það. Er hægt að klára það mál? Já, kjósum það, þjóðin mun segja nei og þá getum við hægt að rífast. Málið dött. Af hverju erum við að móti því? Já, þú verður ekki en það að þetta hefur klofið hér þóðina í herða niður og stjórnmálaflokka innbyrðis líka. Ég hef eitt föstudagskvöldu með börnunum mínum að reyna að velja hvaða mynd við að horfa fram til miðnættis að reyna að ræða það og þau hafa ólíka skoðanir, strákurinn og stelpan og svo endanum hefur stundum bara verið tekin kosning og þá er málið dött og farið að horfa á myndina og við höldum áfram að lifa. Ég held að við verðum bara að klára þetta mál, við erum búin að rífa svo lengi, setjum þetta bara í farveg til þjóðarinnar, lefum henni að velja, ég er búin að fara landið, þið talið við mikið af fólki, ég tel ekki nokkra líkur að þjóðin velja þetta. Og af hverju klárum við þá ekki málið? En á ekki þjóðin rétt á að velja svona mikilvægt mál sem varða langtíma hagsmunennar og hætta að rífast? Já, framtíð. Þetta er framtíðasjónarmið nefnilega. Þetta er framtíðasjónarmið. Og þangað er þjóðin að fara hvert hún fer með Höllu Tómasdóttir, það vitum við ekki, en það er nóg eftir í pottunum þess að segja. Það er ekki búið að flauta leikin af og við skulum láta það verða loka orðin hér að þessu sinni, að þessari útsendingu. Halla Tómasdóttir, bestu þakki fyrir komuna. Eitthvað sem þú vilt bæta við, af hverju á fólk að setja X við þig? Já, mér langar bara að fyrst og fremst að hvetja fólk til að kjósa, hugsa með hausnum og hjartanum þegar það fer á kjörstað. Ég verð duglegur forseti sem mun vilja vinna þessari þjóð, þessu landi gagn, öllum í þessu samfélagi. Ég vil búa til þjóð þar sem allir skipta máli og ég vil segja áfram Ísland. Það er komin tími til. Þetta segir Halla Tómasdóttir, forsetaframbjóðandi. Þetta verða lokaorðin og við þökkum henni kærlega fyrir komuna. Gangi allt í haginn og gangi vel í kosningunum. Takk fyrir og gaman að koma til ykkur. Ég vona verður í kjólnum á laugardaginn líka og á mánudaginn. Ekki spurning. Þeir eru ekki allir búin í landsleikinir hjá okkur og við höldum áfram að sjálfsögða fylgjast með því. Hér og eftir þá eru það kosningarnar í Bretlandi. Það er verið að spurja Bretana, vil ég vera inni eða úti við Evrópusambandi, hvað ætla að gera? Vigdís Hauksdóttir frá Heimssýn, alþingismaður og formaður fjárlaganefndar, hún er mætt í hús, kemur hér að mikrofónunum eftir smástund. Arnþrúður Karlsdóttir, Pétur Gullusson, Jóhann Kristjánsson, Ómar Sigurðsson koma þessari útsendingu. Við þökkum fyrir í bili en heyrumst aftur og eftir. Útvarp Saga, besti vinur þinn. Er þetta sól? Er þetta sól? Er þetta sól? Já, þetta gula góða er Eradisol. Eradisol, magalyf frá Alvogen. Fæst án lyfseðils í næsta apóteki. Nú með afslætti hjá Lyf og heilsu og apótekaranum. Hvar er sósan? Finnsson gerir gott betra. Tertan er ótrúlega góð. Bakarameistarinn með þér síðan 1977. Hraun mætir í EM-partí og greinir leikinn af djúpikli og sagnfræðilegri snilld með vísun í listasögu og jarðfræðiransóknir. Það er stutt í hroka og hrjúft yfirborð og þegar illa gengur á það til að hrauna yfir leikmenn beggja liða, en það er hrikalega bragðgott. Hvaða góu karakter verður í EM-partíinu þínu? Verður þér að góu. Er ódýrar að hringi 1890 til að fá upplýsingar símanúmer? Bíddu, vissir það ekki? Þeir eru nýjar á markanum, ferskir og svara allan sólarhringinn alla daga og miklu ódýrari. 1819
Allir að hringja. Út eru komnir tónleikadiskar DFD og CD með Rúnari Þór þar sem öll þekktustu lög Rúnars hljóma. Gestir eru Páll Rósinkrans, Megas og Gylfi ásamt 5 manna hljómsveit. Diskarnir fást á Kaffi Katalínu, Hagkaup, Pennanum Eymundsson og öllum betri plötuverslunum. Garðaþjónusta Kópavogs auglýsir. Tökum að okkur hellulagnir, þökulagnir, beðarhreinsanir og allt sem við kemur garðinum. Garðaþjónusta Kópavogs, sími 859 7090. 859 7090. Erum með smurbrauð fyrir öll tækifæri. Smurbrauðstofa Silvíu, Laugavegi 170. Kæru landsmenn, Sturla er frambjóðandinn sem hefur barist og unnið fyrir heimilin í landinu undanfarin 8 ár. Hann hefur barist gegn verðtryggingunni fyrir beinu lýðræði og aðskilnaði framkvæmda og löggjafarvaldsins. Fyrir réttlætið og fyrir jafnrétti fólksins og að auðlindum okkar verði komið aftur til þjóðarinnar. Einnig hefur hann barist fyrir upprætingu og spillingu innan stjórnkerfisins. Kjósum Sturlu Jónsson til forseta Íslands stuðningsmenn. Ný selolía með íslenskum leiðbeiningum, sama innihald. Selolían er einstök olía sem mælt er með fyrir liði, maga, þarmastarfsemi, ónæmiskerfi og eksem. Hátt hlutfall omega-3 fitusýra. Mikil virkni og selolían fæst